Ih hnoi nyei hoc-dauh Janx nyei waac heuc oc, Living a Life of Faithfulness. Ziangh ziepc zuoqv nyei maengc. Ziangh ziepc zuoqv nyei maengc. Maaih eix leiz gorngv se gorngv maaih ziangh ziepc zuoqv nyei maengc nor, maaih ziangh mv ziepc zuoqv nyei maengc nyei. Weic naaiv oix mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ziangh ziepc zuoqv nyei maengc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc taux 17 yiemc. 2 Timothy chapter 3, verse 10 to 17 oc. Mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc oc, mbuo mangc taux yietc dauh mienh dongh ninh haaix nor ziangh ziepc zuoqv bun taux Tin-Hungh oc. Yiem da'faam zaang, yiem naaiv Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang naaiv oc, mbuo buatc nyei gorngv taux maaih yietc taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Taux setv mueiz nyei ziangh hoc oc, mbuo hiuv duqv taux maaih ziex nyungc waaic nyei sic cuotv daaih. Maaih ziex nyungc mienh oix cuotv daaih nduov mbuo, maaih ziex nyungc orqv nyei jauv, maaih mienh oix leih Tin-Hungh, maaih mienh oix leih ninh mbuo sienx nyei jauv, maaih ziex nyungc nyei hnangv nor cuotv daaih. Baulo hnangv nor gorngv oc. Mv baac Baulo nyei maengc naaic mv zeiz hnangv nor. Mv gunv hnangv nor baac ninh dongh ninh nqa'haav laai jiex nyei ziangh hoc, ninh maaih qangx fiev taux naaiv nqa'haav laai jiex nzunc, ninh hnangv nor gorngv mbuox taux, orn taux Ti^mo^tai. Ninh gorngv, mv gunv gorngv buatc hnangv nor cuotv daaih oc, mv baac meih mv dungx hnangv nor. Ninh gorngv, mv baac meih hiuv duqv yie njaaux nyei doz. Baulo gorngv mbuox taux Ti^mo^tai oc, meih hiuv duqv yie njaaux nyei jauv nyei. Yie zoux nyei sic, mv daaih gorngv hiuv duqv yie njaaux nyei doz, meih hiuv duqv yie zoux nyei sic, yie hnyouv nyei eix. Meih yaac buatc yie nyei sienx fim, yie nyei noic, yie hnangv haaix nor hnamv mienh, buatc yie diev duqv. 11 yiemc oc, buatc yie zuqc mienh zoux doqc yaac zuqc siouc kouv. Meih hiuv duqv yiem An^ti^okc Mungv, I^ko^ni^yam Mungv, Li^si^ndaa Mungv, yie zuqc mienh zoux doqc diev kouv haic. Mv baac Ziouv njoux yie leih ndutv mv deix yietc zungv sic. Haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc ziangh, juangc maengc ziangh, fai gorngv haaix dauh sienx Yesu nyei mienh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Orqv nyei mienh caux nduov mienh nyei mienh yietc hnoi beiv yietc hnoi waaic. Kungx nduov mienh yaac zuqc mienh nduov ninh mbuo hnangv. Mv baac meih ganh hoqc liuz, sienx wuonv zien leiz, oix zuqc zanc-zanc ei jienv zoux, weic zuqc meih hiuv duqv haaix dauh tengx meih, meih yiem haaix dauh hoqc daaih. Yiem meih zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc meih zungv hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou haih bun meih maaih cong-mengh, hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Giduc Yesu cingx duqv njoux. Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei sic. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih zoux nyungc-nyungc kuv sic. Ziangh ziepc zuoqv nyei maengc oc, hnangv haaix nor ziangx? Liuz mbuo juangc jienv hoqc taux ih hnoi oc, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, Zaangc Diex, meih ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Meih ziepc zuoqv bun taux yie mbuo. Meih nyei waac ziepc zuoqv haic. Meih hnangv haaix nor gorngv, hnangv wuov nor cuotv. Meih zoux nyei sic, meih laengz nyei waac ziepc zuoqv, zungv ziepc zuoqv taux bun cing yie mbuo buatc taux meih laengz jienv bun meih nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz, da'faam hnoi paan-nangh daaih gengh doix nzengc cuotv daaih. Ih zanc yie mbuo sienx kaux nyei mienh, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih zieqv duqv meih se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Liuz bun yie mbuo haih zuotc meih nyei nyungc gorngv hnangv haaix nor zoux ziepc zuoqv. Bun yie mbuo yaac haih zuotc zinh ndaangc sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo ziepc zuoqv nyei gan Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo haih zuotc ninh mbuo nyei nyungc, weic bun yie mbuo yaac haih benx ziepc zuoqv nyei mienh. Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo hnangv nor hoqc nyei, yie mbuo mouz laanh mienh ganh oix zuqc zingx bun yie mbuo ganh nyei maengc, oix zuqc ziepc zuoqv bun taux yie mbuo ganh nyei maengc, oix zuqc ginv, oix zuqc hiuv duqv, oix zuqc gorngv zien mbuox yie mbuo ganh, Zaangc Diex, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Zaangc Diex, weic naaiv nyungc-nyungc yie mbuo zuangx nyei, yie mbuo haih siou. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm. Zaangc Diex, yie mbuo taux naaiv daaih se mv zeiz ca'bouc. Ziouv lengc jeiv ken yie mbuo nzuonx daaih ih hnoi, weic njaaux taux yie mbuo hnangv nor benx ziepc zuoqv nyei yie mbuo nyei ziangh maengc. Zaangc Diex, yiem yie mbuo maengc maaih ziangh hoc jiex daaih yie mbuo mv ziepc zuoqv bun meih. Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Goiv yie mbuo nyei hnyouv bun yie mbuo haih daaux nqaang nzuonx daaih benx ziepc zuoqv nyei mienh, haih fu-sux meih. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baulo ninh gorngv taux nyei nor, yiem naaiv Ti^mo^tai Sou mbuo buatc nyei, ninh gorngv taux, mbuo mangc taux yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou naaiv ninh gorngv taux, yiem wuov jiez gorn naaic, yiem da'betv yiemc taux juov yiemc ninh gorngv taux gorngv maaih zunh jaav nyei mienh. Yiem naaiv setv mueiz nor maaih ziex nyungc nduov ninh mbuo, Maaih mienh sienx Tin-Hungh mienh yaac haih leih ninh mbuo sienx nyei jauv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh oix zuqc ziepc zuoqv. Liuz wuov zuqc hnoi Baulo ninh zoux nyei sic naaic ziepc zuoqv haic bun mbuo buatc taux gorngv ninh ziepc zuoqv bun taux Tin-Hungh. Mv daan gorngv ziepc zuoqv bun taux Tin-Hungh hnangv, mv baac ninh hnangv naaiv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh oc. Ninh gorngv ninh zoux nyei sic ninh njaaux nyei. Weic Ziouv nyei waac naaiv benx gorn-ndoqv oc bun mbuo, mbuo haih kaux duqv wuonv naaic benx wuonv nyei gorn bun mbuo sienx naaic. Nyungc-nyungc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic yiem Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo buatc yiem Tin-Hungh waac mbuo haih hiuv duqv gorngv naaic hnangv nor, yiem mbuo jiu-baang mbuo hnangv nor sienx. Se gorngv mbuo mv buatc yiem mbuo jiu-baang naaiv nor, mv buatc yiem Tin-Hungh waac mengh nyei nor, mbuo mv hiuv duqv dingc nor, mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv mengh nyei, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei buonv-deic maengc naaic, mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv nor sienx weic zuqc Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv. Naaic jienv nyei oc, mv daan hnangv, yietc nyungc bun mbuo mangc taux mbuo haih wuonv yiem naaiv oc. Mbuo haih dingc nyei jienv nyei oc, weic zuqc mbuo haih hiuv duqv wuonv, hiuv duqv jienv nyei jauv, hiuv duqv gorn-ndoqv jauv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Bun mbuo haih hiuv duqv jaav nyei jauv, bun mbuo haih hiuv duqv ziex nyungc haih hoic nyei jauv. Yiem mbuo maengc naaiv, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc waaic nyei sic naaic, mbuo haih hiuv duqv longx nyei jauv. Mv hiuv duqv gorngv naaiv haih laengc mbuo nor, mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc longx dongh mbuo a'hneiv nyei. Naaiv jienv nyei oc, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac, mbuo ziouc mv zuqc jaav nyei jauv daaih nduov mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih hiuv duqv gorngv haih simv nqoi waaic nyei sic oc. Taux setv mueiz ziangh hoc mbuo maaih ziex nyungc haiz mienh gorngv ziex nyungc oc. Mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc jaav? Mbuo haih hiuv duqv jaav nyei jauv weic zuqc mbuo hiuv duqv zien nyei jauv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv daaih hnangv nor, mbuo haiz mienh gorngv ziex nyungc nyei, mv baac mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc naaic zien fai mv zien oc. Mbuo nzuonx daaih mangc gaax Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv. Se gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac doix-diuc dongh mienh gorngv nyei oc benx zien nyei. Mv doix-diuc mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv hnangv nor baac mbuo mv zuqc nzauh taux naaic. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv haic bun taux mbuo. Ziangh ziepc zuoqv nyei maengc jiez gorn oc, mbuo zuqc benx ziepc zuoqv nyei mienh bun taux Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc benx ziepc zuoqv nyei mienh bun taux hmuangv doic. Da'faam nyungc mbuo taux oix zuqc ziepc zuoqv nyei maengc bun taux mbuo ganh. Maaih camv nyei oc, mbuo mv daan gorngv mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mbuo mv ziepc zuoqv bun mbuo hmuangv doic, mbuo yaac mv ziepc zuoqv bun mbuo ganh. Weic naaiv deix buo nyungc naaiv mbuo hoqc taux oc. Janx nyei waac ninh mbuo gorngv taux gorngv oc, juv naaic Janx gorngv daaih beiv taux mbuo mienh nyei waac nor benx zinc nyei jauv. Mv baac Janx naaic ninh mbuo mv beiv taux hnangv nor. Zinh ndaangc nor mbuo zoux haaix nyungc zinc nyei jauv nor mbuo daaih beiv taux juv, daaih beiv taux nyaiv nyei jauv, beiv taux juv jauv oc. Mbuo mv hiuv duqv benx mv ziepc zuoqv nyei jauv nyei. Mv baac Janx oc dorh juv daaih beiv taux benx ziepc zuoqv nyei bun taux mbuo mangc taux. Yietc nor yietc nyungc naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, maaih ninh fangx zeiv. Tin-Hungh ziepc zuoqv, mbuo yaac zuqc ziepc zuoqv oc. Gorngv taux juv nyei fangx zeiv ndaangc mbuo jiez gorn doqc yie gorngv norm waac-fangx bun mbuo. Gorngv taux ziepc zuoqv jauv, maaih laanh mienh zinh ndaangc oc, ninh goux ba'gi yungh nyei mienh, yiem wuov lomc ndeic nyei mienh. Ninh goux ba'gi yungh, ninh mv baac ninh suiv oc, ninh zoux gorx ndeic, ninh suiv mingh domh ziuh deic-bung zoux gong. Mv baac weic zuqc zinh ndaangc ninh zoux ndeic mienh, ninh maaih dauh juv oc, mv dauh juv naaiv gengh ziepc zuoqv haic bun taux ninh. Liuz zuqc hnoi ninh mingh taux domh ziuh deic-bung, ninh yaac dorh jienv mv dauh juv mingh. Liuz mingh taux mv norm dorngx oc, taux norm domh ziuh daaih, mv lauh hnangv, biaux taux norm domh ziuh, mv lauh hnangv, mv dauh mienh ninh daic mi'aqv. Ninh daic liuz oc, liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo biopv jienv ninh yiem wuov. Liuz weic zuqc ninh yiem ganh norm oc, yiem wuov mbong zaangc mienh suiv daaih yiem naaiv domh ziuh dorngx oc, mv maaih muoz-doic, mv maaih cien-ceqv, mv maaih haaix dauh tengx ninh hlorpv mv dauh juv. Mv baac dauh juv oc, ninh mbuo biopv jienv ninh yiem naaic. Dauh juv hiuv duqv biopv jienv naaic oc, dauh juv hnoi-hnoi zueiz jienv wuov zuov ninh. Mv daan gorngv hnoi-hnoi zueiz jienv wuov zuov ninh hnangv, haah hlaax nyieqc yaac zueiz jienv wuov zuov. Mv daan yietc hlaax nyieqc hnangv oc, hnyangx-hnyangx zueiz jienv wuov zuov. Ninh mbuo gorngv oc, dauh juv zueiz jienv wuov zuov 12 hnyangx. Lungh hnoi zanc oc, yiem ninh mbuo laangz naaic, yiem norm domh ziuh naaic, haiz wuov ninh mbuo buatc nyei oc, cie jiex oc, ninh mbuo maaih cie dorh nongc douz buov nyei cie, haiz mbui jiex naaiv taux lungh aanx zanc aqv. Taux lungh aanx zanc naaic maaih nyungc douz nyei cie jiex. รถไฟ nor mbuo buatc oc, train jiex Meiv-Gaa waac oc, nyungc cie jiex naaic mbui nyei, ninh mbuo baeng mbui nyei, haiz yietv mbui nor dauh juv tiux jienv nzuonx wuov laangz, weic zuqc yiem wuov laangz mienh korv-lienh haic, buatc dauh juv naaic ziepc zuoqv haic. Liuz dauh deix laangz mienh zoux njuov nyei mienh zorqv deix ga'naaiv daaih zoi bun ninh, zoi jienv gaengh wuov gaengh ndaangc. Liuz dauh juv nyanc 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 baac liuz hnangv, ziouc aengx nzinh nzinh nyei tiux jienv mingh taux wuov dongh ninh nyei ziouv biopv wuov norm dorngx, yiem naaiv zouv ga'hlen naaic zueiz jienv naaic zuov. Mv zeiz yietc hnoi oc, mv zeiz yietc hlaax oc, mv baac 12 hnyangx zuov gorx taux nqa'haav juv daic. Naaic ziepc zuoqv oc, mbuo mangc taux Janx nyei waac gorngv faithfulness. Ziepc zuoqv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic nyungc zeiv. Juv oc, zinh ndaangc mbuo beiv taux gorngv oc, nyaiv nyei sic, waaic nyei sic, juv zungv hiuv taux ziepc zuoqv nyei jauv. Hnangv nor mbuo baamh mienh nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, mbuo hnangv nor ziepc zuoqv, weic zuqc Tin-Hungh ziepc zuoqv bun mbuo. Mbuo hnangv nor ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, Mbuo hnangv nor ziepc zuoqv bun mbuo nyei hmuangv doic, mbuo hnangv nor ziepc zuoqv bun mbuo ganh dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Meih mbuo yiem naaiv seix zaangc nor, Tin-Hungh maaih mouz deic bun mbuo nyei, mbuo hnangv nor ziepc zuoqv bun ninh yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo hoqc taux buo nyungc oc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux ziepc zuoqv bun Ziouv. Wuov zanc hnoi mbuo naaic gaax, weic haaix nyungc mbuo oix zuqc ziepc zuoqv bun Ziouv? Horpc zuqc hungh heic nyei bun mbuo, mv baac maaih mienh zueiz jienv yiem naaic mbuo naaic gaax. Mbuo gorngv taux ziepc zuoqv nyei maengc naaic, ziangh ziepc zuoqv nyei maengc, yie zoux haaix nyungc oix zuqc ziepc zuoqv bun Tin-Hungh? Dau nyei waac oc, weic zuqc Tin-Hungh ziepc zuoqv bun mbuo. Liuz mbuo naaic gaax yie oc, Tin-Hungh hnangv haaix nor ziepc zuoqv bun yie? Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'7 zaang da'9 mingh gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, kungx ninh ganh benx Tin-Hungh hnangv. Mbuo taux I^saa^laa^en Mienh, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh benx mbuo nduqc dauh zien wuov dauh Tin-Hungh hnangv, weic zuqc ninh dorh mbuo cuotv daaih. Yiem wuov zoux zuiz nyei ziangh hoc, zoux nouh nyei ziangh hoc dorh mbuo cuotv daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc hiuv duqv maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev dorh mbuo cuotv daaih. Dorh mbuo cuotv daaih oc, mbuo hnangv nor, ninh se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, Nzamc Leiz-Latc Sou ninh gorngv, da'7 zaang da'9, ninh se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh laengz nyei ngaengc waac zoux, ziouc hnamv ndongc naaic hnamv meih mbuo. Ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux wuov deix taux cin doic. Ninh gorngv ninh se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh laengz nyei ngaengc waac zoux, ziouc hnamv dongh ninh hnamv ninh nyei wuov deix. Ziouc duqv ninh hnamv oc, ei jienv ninh nyei laengz ngaengc waac zoux wuov deix naaic taux yietc cin doic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh ziepc zuoqv bun mbuo naaic mangc gaax mbu'ziex doic mienh. Mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei en oc, Tin-Hungh ziepc zuoqv gorx bun mbuo, ninh laengz oc, yiem loz-ngaengc waac weic zuqc dauh doic mienh zoux zuiz ninh, ninh laengz jienv oc. Laengz jienv bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih njoux ninh mbuo. 2000 hnyangx jiex daaih oc, ninh bun ninh Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem nzuqc nzaangc jaax taux faam hnoi paav nangh daaih, weic njoux mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc oc. Ninh ziepc zuoqv gorx bun mbuo oc, bun ninh nyei Dorn daic yiem nzuqc nzaangc jaax, ei jienv ninh laengz nyei ngaengc waac. Liuz wuov zuqc hnoi yiem ziepc nzaangc jaax oc, Zaangc Diex nyei nza'hmien oc, daic weic mbuo. Naaiv naaic bun taux Yesu Giduc ninh ziepc zuoqv gorx ninh zungv daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv mv zeiz nyei za'eix, mv baac Die nyei za'eix. Bun mbuo mangc taux naaiv oc, weic naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou oc, ih zanc Yesu Giduc ninh ziepc zuoqv nyei, mv daan gorngv ninh ziepc zuoqv yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo, ninh yaac ziepc zuoqv nyei ih zanc oc daic liuz paav nangh daaih. Liuz ih zanc ninh yiem wuov Zaangc Diex nza'hmien zueiz jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx, benx mbuo nyei mbu'ndongx mienh. Ninh ziepc zuoqv nyei tengx mbuo, dongh mbuo qiemx zuqc nyei, dongh mbuo nzunc baav mbuo zungv mv hiuv duqv haaix nor zoux. Ninh tengx mbuo zoux mbu'ndongx mienh, tengx mbuo gorngv taux dongh mbuo qiemx nyei. Weic naaiv oc, tov Tin-Hungh bun mbuo haih zieqv duqv ninh nyei en yiem mbuo nyei maengc, haih ziepc zuoqv nyei bun ninh, weic zuqc mbuo zieqv duqv ziepc zuoqv, Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv haic bun mbuo. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc haaix ziepc zuoqv, dongh mbuo benx zuiz nyei ziangh hoc ninh zungv bun ninh Dorn Yesu Giduc daic weic mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv ziepc zuoqv nyei maengc, ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh naaic, weic zuqc Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv haic bun mbuo. Baulo mbuo doqc taux naaiv oc, da'nyeic Ti^mo^tai Sou naaiv, Baulo naaic benx Tin-Hungh nyei mienh oc, yietc dauh benx ziepc zuoqv nyei bou. Ninh gorngv mbuox mienh oc, se gorngv haaix dauh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mbuo zuqc zuotc jienv nyungc mienh nyei nyungc. Weic zuqc Baulo ninh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Baulo ninh ganh gorngv mbuox Ti^mo^tai oc, mv baac meih hiuv duqv yie njaaux nyei doz, yie zoux nyei sic, yie hnyouv nyei eix, meih buatc yie nyei sienx fim, yie nyei noic, yie hnangv haaix nor hnamv mienh, buatc yie haaix nor diev duqv. Naaiv Baulo nyei zingh ginx mbuox taux Ti^mo^tai oc, meih buatc yie zoux nyei sic nyei. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'10 yiemc wuov, wuov nzunc hnoi naaiv meih zuotc jienv nyungc sic zoux. Naaiv hnangv nor nyei. Ti^mo^tai ninh dauh mienh lunx mienh oc, liuz ninh caux jienv Baulo zoux gong. Baulo gox dorh jienv ninh mingh haaix ndau zoux Tin-Hungh gong, dorh jienv mingh njaaux taux ninh. Ninh gox ninh fiev nqa'haav laai nyei waac mingh orn taux wuov dauh, mbuox Tin-Hungh ziepc zuoqv haic bun mbuo, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei. Nyei maengc mv gunv gorngv meih buatc yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo nyei ih zanc nyei gitv nyei lungh ndiev ziangh hoc naaic buatc mienh camv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, buatc deic-bung ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mv gunv haaix nor baac, weic zuqc Tin-Hungh ziepc zuoqv bun meih, meih zuqc ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Weic zuqc meih buatc Tin-Hungh nyei bou ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, meih zuqc ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Baulo ziepc zuoqv nyei sienx weic zuqc ninh njaaux nyei jauv. Ninh njaaux nyei doz-leiz ninh ziepc zuoqv nyei oc. Baulo weic zuqc ninh njaaux ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh oc, ninh ndortv ziex dauh ninh nyei doic. Mbuo jangx jienv ninh gorngv maaih dauh ninh nyei doic heuc Ndimatc. Ndimatc oc, hnamv baamh gen, guei baamh gen, weic naaiv ninh leih ninh nyei doic mi'aqv. Ninh gorngv, yie zueiz jienv naaiv loh weic zuqc yie sienx kaux Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh waac zunh kuv fienx, zueiz jienv loh, maaih ziex dauh leih nzengc yie. Ninh gorngv oc, se gorngv oc meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, meih gan longx Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh oix caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh, wuov dauh oix zuqc mienh zoux doqc. Se gorngv meih zoux sic hnangv mienh nor zoux sic oc, meih sienx daaih caux mv sienx nyei mienh zoux fih hnangv nyei, Mv sienx nyei mienh zuqc gorngv doqc meih zoux hnyouv aqv. Mv baac weic zuqc meih sienx daaih meih nyei maengc goiv yienc, weic zuqc meih ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh nyei waac jiez gorn yienc meih maengc, meih zieqv duqv meih zoux nyei jauv dorngc Tin-Hungh meih yienc. Zinh ndaangc meih caux jienv doic zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, ih zanc meih yienc. Liuz wuov nzunc hnoi meih doic jiez gorn gorngv doqc meih weic zuqc meih gan longx Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh caux duqv meih zuoqc gorx oc, mv maaih haaix nyungc ging borqc meih, mv maaih haaix nyungc doic mienh, weic zuqc meih caux ninh mbuo zoux sic fih hnangv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc zoux daaih. Mv gunv gorngv mbuo haih ndortv doic, mv gorngv mbuo haih ndortv haaix nyungc yiem mbuo nyei nza'hmien buonc, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Baulo naaic hnangv ninh hnangv nor, hungh hec yie bun ninh zorqv ninh taux norm laangz nor, zunh dongh mienh oix muangx nyei dorngx nor, mienh haaix dauh a'hneiv gorngv ninh zipv ninh aqv hnangv nor. Mv baac mingh taux wuov, ninh taux norm laangz ninh gorngv mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo zaangc mv deix zienh naaiv zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mv deix zienh yie buatc mbuo zaangc mv deix zienh maaih m'zing mv baac mangc mv buatc, maaih nzuih mv baac mv haih gorngv. Ninh mbuo lorz qangx oix lorz ziex nyungc zong ninh, oix lorz la'bieiv zong ninh, oix zorqv ninh wuonx loh, zorqv ninh mborqv. Weic haaix nyungc? Weic zuqc ninh ziepc zuoqv nyei zunh kuv fienx. Mbuo nyei maengc naaiv jienv nyei oc. Baulo nyei maengc naaiv doix-diuc dongh ninh njaaux nyei, doix-diuc ninh njaaux nyei, doix-diuc Tin-Hungh mbuox ninh nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, weic zuqc ninh ziepc zuoqv nyei bun taux Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc ninh ndortv ziex nyungc yiem ninh ganh buonv-deic maengc. Ninh ndortv ninh nyei doic, ndortv ziex nyungc setv nyei jauv oc, setv mueiz oc, ninh zuqc daic ndortv ninh nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo hnamv taux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic maaih zuqc jaaix bun taux mbuo nyei, maaih jaax-zinh bun taux mbuo. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih nyungc-nyungc nzengc. Diuh nyungc mbuo ndortv mv baac mv benx nyungc, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh gaux bun mbuo fai? Naaiv naaic Tin-Hungh oix mbuo maaih nyungc maengc. Mv zeiz gorngv goiv zoux haaix nziaauc nyei, mv zeiz gorngv gorngv liuz mv deix waac duqv njoux mi'aqv. Mbuo ganh nduov mbuo ganh oc. Ging-Sou heuc mbuo mv duqv nduov mbuo ganh. Mbuo zuangx nyei mbuo siou. Ging-Sou gorngv ninh gorngv heuc mbuo longc nzuih nyomc longc hnyouv sienx. Longc hnyouv sienx maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc naaiv doix-diuc dongh mbuo sienx nyei. Mbuo nyei maengc naaic zuqc doix-diuc dongh mbuo sienx nyei oc. Maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc, corc mbuo sienx Tin-Hungh waac, mbuo nyei maengc naaic zuqc goiv yienc daaih doix-diuc Tin-Hungh waac. Mbuo se gorngv mbuo nyei maengc goiv yienc daaih doix-diuc Tin-Hungh waac, biux mengh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv, mv baac mbuo nyei maengc corc doix-dekc Tin-Hungh waac naaic mv biux mengh mbuo mv sienx. Naaic jienv nyei bun mbuo, Baulo ninh nyei maengc doix-diuc Tin-Hungh waac. Ninh njaaux ninh zoux ninh nyei nyungc-nyungc, mv daaih gorngv ninh njaaux hnangv, ninh ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Weic naaiv ninh ndortv ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc nor. Zeiz nyei oc. Se gorngv mbuo zoux longx nyei sic nor, maaih ziangh hoc mbuo ndortv nzengc mbuo nyei doic. Mv maaih haaix dauh oix caux meih dongh meih mv zoux nyei sic oc. Zinh ndaangc caux mbuo juangc jienv hopv diuv nyei mienh, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo gan longx Tin-Hungh oc, m'deix doic mv oix caux mbuo. Mv baac hnangv yie naaic gaax mbuo oc, maaih haaix dauh yiem naaiv mienh naaic buatc hopv diuv nyei mienh maaih longx nyei sic cuotv daaih yiem ninh mbuo maengc? Fih hnangv nyei oc. Naaiv yie benx yietc nyungc-nyungc zeiv bun taux mbuo mangc taux. Se gorngv mbuo gengh oix gan longx Tin-Hungh nyei, mbuo haih ndortv mbuo nyei doic nyei. Mv baac mbuo ndortv dongh mv benx nyei sic, duqv longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc yietc nyungc naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, yiem fingx-fingx mienh, longx-longx mienh. Maaih deix mienh mbuo gorngv meih mv hiuv duqv lorqc, jiex daaih norm buoqc zaangc yie gorngv mbuox mbuo, nyei maengc naaiv mv maaih ziangh hoc zuqc taux naaic. Yie daaih yiem nyei maengc yie ginv oc. Gorngv mv buov mbiaatc, mv hopv diuv weic zuqc nyei maengc hnangv nor ginv. Weic zuqc yie faix nyei yiem mbuo laangz ndorqc, yie buatc, yie mv zuqc seix mueiz oc, yie buatc maaih dauh ong nor, ninh hopv diuv. Hopv diuv daaih ninh auv mbuo daaih hopv yietc nzunc nquin daaih nor, daaih ziangh norm laangz mienh daaih hiuv duqv nzengc, daaih nqongh naaiv nqongh wuov, ninh mbuo auv youx, ninh mbuo fu'jueiv youx. M'dauh mienh hopv gorx, yie taux naaiv daaih, haiz ninh gorngv hopv gorx nquin gorx, ninh ganh ndorpc wuov daic, ndorpc daic mi'aqv. Ninh fu'jueiv youx biaux nzengc. Haaix dauh mienh zoux mv benx, beiv taux dauh ong aqv. Nyei m'zing buatc taux naaiv oc, mv zuqc seix mueiz gorngv naaic waaic nyei sic. Naaic mv maaih nyungc longx nyei sic. Mv maaih dauh gorngv, O, mbuo zuotc dangh dauh ong zoux maah. Mv maaih dauh gorngv taux naaic jiex. Naaic mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh aqv. Naaic yie gengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac sienx Tin-Hungh daaih Tin-Hungh mengh nyei gorngv taux mbuo, mbuo oc, oix zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo. Mbuo zuqc ziepc zuoqv bun taux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Jienv nyei yiem naaiv naaic yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic mv maaih longx nyei sic. Pou-tong mienh zuqc gorngv mv longx nyei sic, Tin-Hungh gauh fatv gorngv naaic mv longx nyei sic aqv. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh zuqc ziepc zuoqv nyei. Mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux weic haaix nyungc oc? Weic bun mbuo ganh nyei hmuangv doic duqv longx, weic mbuo ganh nyei maengc duqv longx. Maaih haaix dauh gorngv, O, maaih haaix dauh auv oc, yie naaiv yie naaic gaax mbuo, zaux mienh, yie naaiv ga'sie nyei nqox naaic longx gorx nyei nqox, zanc-zanc ndau diuv nquin daaih nqongh naaiv nqongh wuov, daaih hemx naaiv hemx wuov, gorngv naaiv gorngv wuov, yiem wuov laangz mingh taux ndau laangz baac nquin daaih gorngv naaiv gorngv wuov, yie gengh maaih nqox longx gorx. Maaih nyungc sieqv dorn hnangv gorngv fai oc? Corc maaih gan jienv mingh zungv nongx haic oc. Mv maaih nyungc mienh. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo zoux nyei jauv nor, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh naaic. Yie gorngv nyei naaic benx Janx nyei waac gorngv mv daan gorngv practical hnangv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic ziepc zuoqv bun Tin-Hungh naaic. Se gorngv mbuo jiez gorn ziepc zuoqv bun Tin-Hungh naaic, mbuo yaac zoux ziepc zuoqv bun mbuo hmuangv doic. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo ganh nyei maengc yaac ziepc zuoqv nyei. Hnangv nor mbuo hiuv duqv nyei oc, buatc mbuo nyei nqox, o, nyei nqox naaic hnangv nor. Mbuo zoux nqox mienh hiuv duqv nyei, meih auv gorngv mbuox mbuo, yie hnamv meih, yie taaih meih, yie tongx nimc meih, zoux bun meih haih ndaix nyungc, Janx nyei waac gorngv oc, through the roof. Meih gengh a'hneiv gorx mv maaih haaix nyungc. Mv gunv meih zoux gong nyei dorngx mienh ceng meih, mv gunv mienh ga'nyiec mienh taaih meih, duqv auv duqv fu'jueiv hnangv nor gorngv jiez sin daaih hnangv nor gorngv mbuox meih, weic zuqc meih zoux nyei sic yie buatc hnamv Tin-Hungh, buatc meih zoux nyei sic ei Tin-Hungh nyei waac. Maaih auv hnangv nor haih zieqv duqv nyungc nqox naaic gorngv mbuox meih naaic, Janx nyei waac gorngv maaih haaix nyungc a'hneiv naaic, meih nyei maengc ziangh duqv maaih mouz deic aqv. Mv baac mv gunv ga'nyiec mienh taaih, ga'nyiec mienh ceng oc, meih auv jiez sin daaih, meih gorngv ninh mbuo zungv mv muangx oc. Meih auv mv zieqv meih, meih auv zungv mv tongx nimc aqc meih, weic zuqc meih zoux nyei sic oc, meih fungc maaih lamh hnamv dorngx. Mv gunv nyungc-nyungc duqv nzengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei maengc oc, da'yietv oc, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux. Oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyungc zoux, weic zuqc Tin-Hungh ziepc zuoqv bun mbuo, mbuo zuqc ziepc zuoqv bun ninh. Weic zuqc Tin-Hungh ziepc zuoqv bun mbuo naaic, ninh hnangv nor zoux oc. Ninh ziepc zuoqv gorngv ninh fungx ninh nyei Dorn bun mbuo. Hnangv nor mbuo ziepc zuoqv naaic hnangv nor. Mv daan gorngv mbuo ziepc zuoqv hnangv, gorngv Ging-Sou ninh hnangv gorngv, Da'yietv Ko^lin^to Sou 1 zaang 9 yiemc gorngv, Tin-Hungh se kaux duqv wuonv, fai Tin-Hungh naaic se ziepc zuoqv. Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei. Ninh heuc daaih nyei mienh oc, ninh heuc mbuo daaih caux ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, maaih jiu tong. Mbuo gorngv mbuo maaih jiu tong aqv. I hmuangv naaic maaih jiu tong oc. Mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv maaih jiu tong oc. Jiez gorn naaic haaix nyungc? Maaih deix mienh gorngv, yie caux wuov dauh mienh gorngv waac mv horpc. Yie caux wuov dauh mienh gorngv waac mv horpc. Yie caux nyei auv maiv jiu tong, caux nyei nqox maiv jiu tong, caux nyei fu'jueiv maiv jiu tong oc. Jiez gorn naaic weic zuqc mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh. Jiez gorn naaic weic zuqc mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Mbuo haih maaih jiu tong naaic jiez gorn oc. Haih maaih jiu tong naaic jiez gorn weic zuqc mbuo maaih caux Tin-Hungh jiu tong. Se gorngv mbuo maaih jiu tong liuz nor, mbuo se daaih haih caux mienh haih jiu tong, weic zuqc mbuo zieqv duqv mbuo ganh. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 24 yiemc gorngv, heuc mbuo daaih wuov dauh se ziepc zuoqv nyei, ninh oix mbuo, ninh gorngv ninh oix ei ninh laengz nyei waac zoux. Tin-Hungh ziepc zuoqv ninh ei jienv ninh nyei waac zoux. Hnangv nor mbuo ni sienx ninh nyei mienh, o, yie sienx Tin-Hungh nyei mienh lorqc, mv baac mv ziepc zuoqv. Gorngv hnangv nor mv ziepc zuoqv oc, nyungc zeiv bun mbuo mangc taux nor, yie naaic maaih ziex nyungc nyei fangx lorqc, mv baac nyungc-nyungc ziepc zuoqv mv bun ziepc zuoqv bun taux Tin-Hungh hnangv nor. Hnangv ih hnoi nor, siec hnoi mbuo maaih ziex nyungc zoux oc. Gong mbuo yaac zuqc zoux nyei. Mv baac ih hnoi oc, buoqc zaangc nyei hnoi, hiuv duqv oix zuqc buoqc zaangc, mv baac mbuo maaih ganh nyungc gauh jienv deix buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc naaic mbuo zuqc zoux ziex nyungc oc. Mv baac ziepc zuoqv nyei mienh naaic, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc buoqc zaangc. Corc mbuo mv buoqc zaangc naaic, mbuo hnangv nor, naaic ziepc zuoqv nyei fai? Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, yie haiz sienx Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac yie mv maaih ziangh hoc. Yie gorngv meih mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh naaic, meih mv maaih ziangh hoc. Corc meih hiuv duqv Tin-Hungh daaih nor, meih caux yie maaih ziangh hoc fih hnangv nyei. Liuz mv baac meih hiuv duqv Tin-Hungh daaih nor, meih caux yie maaih ziangh hoc fih hnangv nyei. Meih hiuv duqv Tin-Hungh daaih nor, meih caux yie haih ginv longc mbuo nyei ziangh hoc. Ih zanc naaic meih caux yie maaih ziangh hoc fih hnangv nyei lorqc. Sienx Tin-Hungh daaih meih caux yie maaih ziangh hoc fih hnangv nyei lorqc. Mv baac meih sienx Tin-Hungh daaih nor, meih haih ginv duqv horpc longc meih ziangh hoc, meih haih mbaih duqv horpc meih nyei maengc, weic zuqc meih zoux ziepc zuoqv nyei mienh bun taux Tin-Hungh. Liuz nor meih ziepc zuoqv nyei mienh naaic, meih haih prioritize meih nyei maengc haaix nyungc jienv. Se gorngv meih zoux nyei sic naaic jienv bun Tin-Hungh, meih ziepc zuoqv Tin-Hungh naaic, hnangv yie gorngv nor, jiez gorn naaic oix maaih jiu tong, oix maaih taaih, oix maaih hnamv naaic, ninh mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo buatc nyei, mbuo nyei fu'jueiv yaac fih hnangv nyei. Mbuo nyei zoux nyei sic naaic, mbuo mv zuqc njaaux taux maaih camv nyei oc. Mbuo mangc duqv hiuv nyei. Ninh mbuo mangc gaax haaix nyungc jienv bun meih, ih hnoi naaic jienv bun meih nyei fai? Yie sienx Tin-Hungh mienh lorqc, mv baac ih hnoi yie mv kungx aqv, maaih deix nyungc gauh jienv deix. Mbuo nyei fu'jueiv mangc jienv mbuo, o, naaiv sienx Tin-Hungh mv baac mv jienv lorqc, oix mingh kungx mingh, mv kungx mingh dingh nyungc zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv haih hnangv nor. Zorqv mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh naaic, mbuo zorqv ziangx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mi'aqv. Naaiv se jienv bun Tin-Hungh, liuz naaiv jienv bun yie, mv deix ziangh hoc naaiv yie longc weic Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux liuz nor, mv maaih haaix nyungc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, yie mbuo nyei biauv mienh naaiv, Wednesday lungh muonz zanc, Sunday lungh ndorm zanc, Sunday lungh maanz zanc, Sunday lungh muonz zanc oc, mv gunv maaih haaix nyungc cuotv daaih baac, cuotv liuz mienh siang-sienx Yesu oc, mbuo hiuv duqv yie mbuo yie haiz nyei. Haaix dauh hiuv duqv nyei oc? Weic naaiv mbuo mv haiz nzunc baav yie la'kuqv bungx daic nyei phone mv baac maiv mienh korv yie. Weic zuqc haaix dauh hiuv duqv yie mbuo yiem haaix nyei? Weic zuqc hnyangx-hnyangx daaih hnangv nor. Wednesday lungh muonz zanc, Sunday lungh ndorm zanc, Sunday lungh maanz zanc, Sunday lungh muonz zanc, ninh mbuo hiuv duqv yie haiz nyei. Weic zuqc naaic deix naaic benx jienv mi'aqv. Haaix dauh daaih yie mbuo biauv nziaauc ninh mbuo hiuv duqv nyei. Sunday lungh ndorm zanc hnangv nor. Caux yie mbuo biauv lungh ndorm zanc yie mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo caux yie mbuo daaih daaih oc. Mv caux yie mbuo daaih norm ziangh hoc ninh mbuo daaih nzuonx mi'aqv. Ninh mbuo hiuv duqv ziangh hoc nyei. Weic zuqc naaic benx jienv yie mbuo nyei maengc, jienv yie mbuo ziangh hoc, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh ziepc zuoqv haic, oix yie mbuo ziepc zuoqv bun ninh. Naaic benx yietc nyungc dongh yie mbuo zoux nyei sic hnangv yie gorngv nyungc zeiv practical oc. Naaic deix benx jienv mi'aqv. Wuov nzunc hnoi nor, dieh nyungc jienv nyei fai oc, gong yie mbuo zuqc zoux nyei, gong nyei ziangh hoc jienv nyei, da'nyeic nyungc borqv jienv faaux oc. Hmuangv doic nyei ziangh hoc ziex nyungc naaic ziangh hoc naaic mbuo zorqv njiec daaih an ga'ndiev. Mv baac dongh deix naaic benx jienv nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux weic zuqc Tin-Hungh ziepc zuoqv nor, ninh koi nqoi mbuo nyei ziangh hoc daaih bun mbuo maaih ziex nyungc sung nyei yiem mbuo nyei maengc. Naaic jiez gorn bun mbuo ziepc zuoqv oc. Gorngv taux naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc, nyei die ninh zinh ndaangc ninh zoux gong taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mv duqv kauv hoqc. Liuz wuov nzunc hnoi Janx yiem hometown buffet naaic gaax ninh zoux gong nyei fai. Zoux gong zuqc zoux Sunday, liuz mv duqv daaih buoqc zaangc. Yie hiuv duqv oc, naaic Tin-Hungh nyei hnoi bun mbuo hitv kuonx nyei hnoi bun mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh hnoi. Yie mbuo gorngv tov Tin-Hungh daux gaux jienv bun meih ganh lorz duqv ganh norm gong, bun meih mv zuqc hnangv nor. Liuz bun ninh buoqc zaangc, ih zanc ninh lorz duqv daaih japv miev, yuoqv gorx maaih mienh mv oix zoux nyei oc. Mv baac ninh duqv maaih ziangh hoc buoqc zaangc, lungh muonz zanc ziangh hoc maaih hoqc Ging-Sou. Yie mbuo hmuangv doic naaic daaih hnangv nor, meih zoux gong naaic daaih fih hnangv nyei. Yie mbuo mienh ndaauv yie mbuo daaih zingx nyei bun Janx oc, yie mbuo lorz gong ninh yie mbuo mv nduov ninh mbuo. Yie mbuo mv gorngv, o, yie mbuo hnangv hnoi zoux duqv nzengc. Yie mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, Wednesday mv muonz yie mbuo zoux naaiv, Sunday mv hnoi yie mbuo zoux naaiv. Sorng mbuo gong naaic haih longc yie mbuo oc, deix i hnoi naaic yie mbuo mv haih zoux. Deix ziangh hoc naaic yie mbuo gorngv zingx nyei bun ninh mbuo liuz, ninh mbuo buatc mbuo zingx nyei hnangv nor, ninh mbuo oix longc deix ninh mbuo longc, mbuo yaac mv ga'baeqc nduov ninh mbuo. Zorqv ninh mbuo mv longc deix mbuo zuqc lorz ganh norm dorngx dongh ninh mbuo longc mbuo. Yie mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yie mbuo mv zeiz lorz qangx daaih biaux Tin-Hungh oc, weic zuqc mv oix buoqc zaangc, hnyouv zungv mv oix buoqc zaangc aqv, lorz qangx daaih lorz biaux Tin-Hungh. Yiem naaic daaih weic zuqc yie mbuo hnangv nor ginv oc, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei, nyungc-nyungc gong ninh koi daaih bun meih zoux fai ni, yaac daaih fih hnangv nyei. Ninh daaih koi daaih hnangv nor ei jienv naaic bun mbuo dongh mbuo oix nyei, weic zuqc hnangv nor Tin-Hungh naaic mbuo nyei longx haic nyei Die. Sorng longx haic nyei Die maaih mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz, mbuo maaih hnyouv oix ziepc zuoqv bun ninh. Ninh fungc mv maaih hnyouv oix zoux longx nyei sic bun mbuo. Mbuo hnamv gaax mbuo ganh nyei fu'jueiv maah, mv dauh dorn, mv dauh sieqv longx gorx bun mbuo, ziepc zuoqv gorx bun mbuo, muangx gorx mbuo nyei waac oc. Ninh oix nyei sic mbuo haaix nyungc mv oix ganh accommodate ninh, mv oix yienc tengx ninh. Mv maaih hnangv nor. Zinh ndaangc mborqv jaax yiem Korea deic-bung, gorngv taux naaiv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh mbuo zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux ziepc zuoqv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh ndongc naaiv ziepc zuoqv mbuo, mbuo hnangv nor ziepc zuoqv bun ninh. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor ziepc zuoqv bun ninh. Zinh ndaangc mborqv jaax yiem Korea deic-bung oc, ninh mbuo heuc Cau Sien Guoqv oc, Korea naaic. Cau Sien Guoqv nyei mienh, Gaux^li jiex Taiv waac oc. Ninh mbuo mborqv jaax, dieh norm deic-bung mborqv bieqc ninh mbuo deic-bung oc. Mborqv bieqc ninh mbuo deic-bung daaih nor, se gorngv ninh mbuo zorqv duqv mbuo nyei jien yiem mbuo deic-bung nor, ninh mbuo nanv jienv meih niouv meih oc. Niouv meih mbuox nzengc mienh bingx haaix ndau, niouv meih mbuox nzengc ninh mbuo nyei bingx nyei jauv. Mv baac ninh mbuo buatc ninh mbuo win-wangv taux oc, mienh maaih deix mborqv jienv jaax, maaih deix biaux nzengc aqv. Maaih ziex nyungc mienh biaux cuotv dieh norm dorngx oc. Mv dauh jien ninh yiem jienv mangc jienv deic-bung. Ninh mv oix mingh, weic zuqc ninh ziepc zuoqv naaiv benx ninh nyei deic-bung. Naaiv ninh mangc, ninh mbuo nyei baeqc fingx zungv mborqv jienv nyei. Ninh mbuo gorngv jien maaih zoux jien maaih zuqc biaux weic zuqc mienh zorqv ninh. Mv baac ninh gorngv mbuo mborqv jienv jaax yie nor, ninh yiem wuov oc. Liuz mborqv gorn ninh mbuo nyei baeng daic jienv faaux taux ninh mbuo laangz, daic jienv faaux ninh mbuo laangz. Ninh mv haih nor zoux. Ninh bieqc ninh mbuo dungz oc, ninh mbuo yungz dungz nyei ziangh hoc, bieqc ninh mbuo dungz njoh gu'nyuoz mingh, bueix jienv dungz njoh ninh mbuo dungz daaih, ninh caaiv gorx ga'ndiev yiem mbuo deic-bung mbuo hiuv nyei oc. Caaiv gorx ga'ndiev naaic dungz nqaiv dungz nyei wuom-baamc buangv nzengc, jieqv nzengc nyei ga'ndiev ndaatc ndorn nyei oc. Ninh bieqc ninh ganh mingh bueix jienv wuov, zorqv wuom-baamc daaih an jienv nduqc nyungc cuotv daaih waac jienv hmien, cuotv nduqc nyungc naaic ninh buoz-zorng caux ninh nzuih diev nza'baengx hnangv, hnangv nor tauv. Liuz ninh mbuo win-wangv mborqv taux ninh mbuo laangz mingh yiem ninh mbuo laangz 8 hnoi. 8 hnoi mv baac ninh bueix jienv wuov yietc nyungc mv nyanc diev jienv mv dongz, weic zuqc ninh mv oix bun mienh niouv taux ninh, zorqv taux ninh, naaic taux ninh mbuo fingx, weic zuqc ninh ziepc zuoqv nyei bun ninh mbuo nyei mienh. 8 hnoi hnangv nor ninh biopv jienv ninh ganh oc, mv bun ninh win-wangv daaih zorqv duqv ninh. Liuz bun ninh ziepc zuoqv nyei bun ninh mbuo baeqc fingx, ziepc zuoqv nyei bun ninh mbuo mienh dongh biaux nyei wuov deix, naaic gaax ninh mbuo biaux mingh haaix. 8 hnoi weic naaiv oc, naaiv pou-tong mienh ninh mbuo zungv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo haih ziepc zuoqv nyei, weic zuqc ninh mbuo goux ninh mbuo baeqc fingx hnangv. Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun mbuo, mbuo hnangv nor mv ziepc zuoqv bun ninh yiem mbuo nyei maengc naaic. Naaiv yie ganh naaic taux yie ganh oc, nyei maengc Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun yie, ndongc naaiv ziepc zuoqv bun yie, yie hnangv haih zoux haaix nyungc gauh zoqc deix ziepc zuoqv bun ninh? Naaiv mbuo naaic taux mbuo ganh oc. Da'nyeic nyungc, se gorngv mbuo oix ziangh ziepc zuoqv nyei maengc nyei mienh, da'yietv mbuo zuqc ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc ziepc zuoqv bun mbuo nyei hmuangv doic. Ziepc zuoqv yiem faix-fiuv sic yiem mbuo nyei hmuangv doic. Maaih deix mienh ninh gorngv, O, naaic mv benx hnyouv lorqc, mv dien faix-fiuv sic. Nyei auv naaic gaax yie, Hei, meih die, meih mingh haaix? Yie mingh ตลาด nor. Maanc toix meih mingh ganh norm dorngx, ga'baeqc mv dien naaic daaih mv benx hnyouv hnangv. Naaic guaih faix-fiuv sic hnangv niaa, meih auv naaic meih, meih hnangv nor gorngv. Naaic faix-fiuv sic hnangv naaic mv benx hnyouv hnangv. Meih ziepc zuoqv bun meih hmuangv doic nyei mienh naaic, jiez gorn yiem faix-fiuv sic. Ging-Sou ninh gorngv, Lugaa Sou 16 zaang da'10 ninh gorngv, haaix dauh yiem faix-fiuv sic zoux duqv zingx fai zoux duqv ziepc zuoqv nyei mienh, yiem hlo nyei sic yaac zoux duqv zingx, yiem hlo nyei sic yaac zoux duqv ziepc zuoqv nyei mienh. Se gorngv faix-fiuv sic zoux maiv zingx, zoux maiv ziepc zuoqv, hlo nyei sic yaac zoux maiv zingx, zoux maiv ziepc zuoqv. Ziepc zuoqv naaic mv zeiz jiez gorn gorngv, o, wuov dauh mienh naaiv ih zanc ninh liemh zeih gorx ziepc zuoqv nyei, weic zuqc ninh faix nyei sic ninh ziepc zuoqv mi'aqv. Faix sic meih gorngv, gauh yaauc deix mbuo laengz dorngc liuz oc, laengz dorngc liuz mbuox mbuo auv tov zuiz liuz ziangx gauh yaauc deix gorqv-baeqc. Weic zuqc ih zanc meih gorqv-baeqc nor, dih hnoi aengx maaih nyungc gauh hlo deix. Dih nyungc aengx gauh hlo deix oc. Jiez gorn nor mbuo gorqv-baeqc hnangv, jiez gorn nor mbuo zoux sic. Liuz dih hnoi hlo sic hlo jienv mingh, hlo jienv mingh, weic zuqc jiez gorn oc, mbuo mv gorngv zien. Meih mingh haaix ndongc haaix lauh? O, yie caux dauh caux dauh. Se gorngv meih laengz hnangv nor, ninh gorngv, o, meih mv duqv caux dauh mienh hnangv naaic, ninh mv benx nyei jauv, meih zuotc ninh naaic mv waaic jauv, bun meih auv hnangv nor njaaux meih, maaih hnyouv hnangv nor nqoi daaih bun meih auv gorngv mbuox meih ninh nor, meih gorngv, o, aengx gengh hnangv nor, hnangv nor nyiemc liuz naaic zungv gauh longx deix bun meih, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei bun meih hmuangv doic. Meih nqox naaic gaax meih mingh haaix ndau naaic lauh? O, yie mingh haaix mingh haaix. Aa, meih mv qiemx zuqc naaic mingh niaa, meih maaih haaix nyungc zoux zoux. Meih hnangv nor gorngv ninh hnangv gorngv laaic mbuox meih zungv gauh longx deix, gorqv-baeqc nduov ninh, ninh zaqc ziangx maiv nyungc. Ih zanc meih jiez gorn gorqv-baeqc nduov doic hnangv, dih hnoi maaih ziex nyungc. Jiez gorn naaic faix-fiuv nyei sic. Yaac mv deix nyaanh 20 ndorn an mv buatc mi'aqv, meih mv buatc hnangv meih die. O, yie mv buatc lorqc, meih nyaanh yie fungc muoqv. Jiez gorn hnangv nor faix-fiuv sic oc. Liuz dih hnoi maaih domh sic. Naaiv jienv nyei mbuo mbuo, Ging-Sou ninh gorngv ziepc zuoqv naaic, jiez gorn yiem faix sic. Ziepc zuoqv naaic, yietc nyungc bun mbuo naaic yiem mbuo nyei maengc yiem i hmuangv naaic. Ziepc zuoqv naaic jienv nyei bun mbuo, mbuo mv bangc taux gorngv oc, camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, faix nyei sic mv baac jienv nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zorqv faix nyei sic meih mv ziepc zuoqv naaic, aqc duqv bun meih zoux hlo nyei sic. Ziepc zuoqv naaic jiez gorn yiem faix sic oc. O, yie mingh haaix ndau haaix ndau oc, mbu'ziex mong yie nzuonx, mbu'ziex mong meih nzuonx oc. Meih mv nzuonx taux biauv oc, meih mv gaengh taux biauv, meih gorngv, o, yie zaih deix mi'aqv, mv baac yie nzuonx jienv aqv. Naaic gauh longx deix meih taux daaih oc, mienh gaax zoux haaix nyungc? Meih dau gorngv, yie mingh haaix ndau zuqc naaic oc. Zorqv meih ziepc zuoqv nyei bun meih hmuangv doic naaic, ninh mbuo cau fiem taux meih ziangh hoc. Naaiv benx i hmuangv nyei, benx practical nyei ga'naaiv bun mbuo mangc oc. Weic zuqc haaix nyungc jienv nyei, maaih deix mienh naaic mv zeiz gorngv meih auv gunv meih, mv zeiz gorngv meih nqox gunv meih. Yie naaic zorqv yie mingh haaix ndau mv taux naaic yie, meih, yie mv gaengh nzuonx taux biauv. Naaic mv zeiz gorngv ninh gunv jienv yie mingh haaix ndau zuqc mingh report, hnangv jiex Taiv waac gorngv รายงาน dangh oc, mingh haaix ndau zuqc mbuox dangh ninh. Mv baac weic zuqc yie oix hiuv duqv ninh, bun ninh mv cau fiem daaih gorngv, o, hmuangx deix mv buatc yie. Yie gorngv naaiv maaih nzunc nor, yie geh jiex ping. Geh jiex ping njiec ndau airport jauv wuov. Mv geh jiex oc, geh njiec naaic nor, juix gorx siepv gorx njiec oc. Liuz cie naaic nor ngaanx ding, ngaanx ga'naaiv cuotv ga'hlen mi'aqv oc. Liuz jiex jangv yietv njiec naaic hnangv taux naaic mingh, cien huv mi'aqv. Liuz mv dorh zinh ndaangc geh jiex ping mv guai. Mv dorh norm wuov spare tire, mv dorh norm wuov ciex ping dongh mv gaengh huv nyungc dapv jienv nqa'haav nqaang oc. Liuz ciex ping huv mi'aqv, nzunc hnoi naaiv hnangv nor zoux, fongv yaac donx. Fongv naaic nzauh jaax dangh hieqv waaic oc. Nyungc fongv naaiv dangh ninh hieqv gangx zuqc hieqv waaic. Mv haih fu zoux aqv, bou daaih daam jienv nyei mba'dauh oc, nyiex jienv nyei mba'dauh nzuonx aqv. Taux norm gas station njiec diuv maengx cingx daaih ciangv ken taux gas station aqv, mbuo yangh jauv nzuonx yie mbuo biauv mbuo hiuv duqv go nyei oc. Jaa nzuonx buatc jaa hmuangx, jaa nzuonx jaa hmuangx oc. Korv mbuox ninh gorngv, o, yie ih muonz nor zaih mi'aqv, nzuonx mv duqv nzauh. Yie longx nyei, nyei ciex ping huv mingh. Ninh daaih torh yie yaac mv haih dorh weic zuqc fu'jueiv yiem jienv biauv. Ninh mv haih daaih gorngv mv benx nyungc, yie nyiex jienv naaiv nzuonx duqv mi'aqv. Maaih hnamv gaax se gorngv yie mv heuc ninh gorngv ciex ping huv liuz qiex jiez haic nyei ciex ping oc. Mv heuc ninh nzuonx norm gaax, yiem biauv mv daaih gorngv yie nzuonx mingh qiex jiez hnangv oc. Nzuonx mingh ninh gorngv mingh haaix ndau ninh zungv cau fiem taux yie hmuangx nzengc. Mv baac yie hnangv nor gorngv mbuox liuz ninh oc, nzuonx mingh, o, ninh korv-lienh gorngv yie, meih gengh daaih naaic kouv, meih nyiex naaic mv qiex jiez yie oc, nqemh yie mingh nduqc wuov lauh. Gorngv meih nyiex jienv naaiv ciex ping nzuonx naaic kouv gorx, mba'dauh zungv zoux hnyouv hnangv nor hnangv nor. Yie gorngv nyei eix leiz nor, nzunc baav naaic, mbuo ziepc zuoqv bun mbuo hmuangv doic naaic jiu tong naaic jienv. Jiu tong gorngv mbuox naaic dongh naaiv hnangv nyei, nduqc norm phone call hnangv naaic jienv nyei oc. Weic zuqc mienh cau fiem taux meih, mienh daaih naaic taux. Ziepc zuoqv goux oc, hnangv nor ziepc zuoqv bun mbuo hmuangv doic. Da'yietv oc, ziepc zuoqv nyei yiem faix fim nyei sic, yiem jiu tong nyei jauv. Da'nyeic oc, ziepc zuoqv nyei goux caux liuc leiz ganh nyei hmuangv doic. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mv daan gorngv m'jangc dorn mienh zoux fai m'sieqv dorn nyei mienh oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'5 zaang da'8 yiemc gorngv, se gorngv haaix dauh maiv goux ninh ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv goux ninh ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh se ngaengc zien leiz, ninh zungv oc gauh waaic jiex maiv sienx Tin-Hungh mienh. Ging-Sou ninh gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh benx waaic, zoux waaic jauv. Ninh mbuo zoux waaic jauv naaic mbuo daaih hiuv duqv ninh mbuo zoux waaic weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac meih sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, meih hiuv duqv zien leiz, meih zuqc zoux longx nyei sic, meih zuqc benx ziepc zuoqv nyei mienh. Mv ziepc zuoqv weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih naaic, Tin-Hungh ziepc zuoqv mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh. Corc mbuo ziepc zuoqv Tin-Hungh oc, mbuo haih ziepc zuoqv bun mbuo hmuangv doic. Ziepc zuoqv mbuo bun hmuangv doic, mbuo zuqc liuc leiz goux mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv jienv nyei oc, mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo zungv goux nyei, ninh mbuo zungv liuc leiz nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gauh liuc leiz gauh goux. Naaiv jienv nyei oc, mv daan gorngv goux ziangh maengc, goux zinh nyaanh nyei jauv. Weic naaiv zoux die nyei mienh oc, yie naaic mv zeiz gorngv yie zuqc longc deix haaix nyungc zuqc naaic nyei auv, mv zeiz hnangv nor. Mv baac yie mbuo maaih ziangx yie mbuo gorngv taux se gorngv mbuo longc haaix nyungc jiex ndaangc 100 ndorn nor, mbuo zuqc longc ziangh hoc daux gaux, oix zuqc longc ziangh hoc hnamv taux, oix zuqc longc ziangh hoc zoux nyei caangh laangh taux, weic zuqc mbuo hiuv duqv naaic oix zuqc qiemx zuqc nyei fai, naaic zuqc longc nyei fai. Mv zeiz gorngv nzaeng jienv longc. Mv zeiz gorngv meih duqv daaih meih caux yie nzaeng deix, ninh yie nzaeng deix longc. Weic hnangv nor nor bun mbuo nyei hmuangv doic haih maaih horpc fiem dongh eix nyei, weic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh liuc leiz ziangx. Weic naaiv oc, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv bun mbuo hmuangv doic. Se gorngv mbuo haih ziepc zuoqv goux mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo zuqc i hmuangv zoux gong, mv zeiz nqox, mv zeiz auv ganh hnangv. Weic naaiv oc, yie mbuo maaih hnangv nor gorngv hnangv nor meih mingh taux jauv, maaih deix mienh naaic mbuo zoux jienv hnamv gorngv hnangv nor nor, mbuo mingh taux ndau jauv cie waaic cien waaic naaic, korngh mv haiz maaih auv nor maaih haaix zoux aqv. Yie mbuo mv baac maaih exception nyei. Se gorngv maaih jiepv sic nyei ziangh hoc nor, cien huv nor, meih heuc mv haiz nor, mv benx hnyouv gunv zoux, emergency nor maaih gunv zoux aqv oc. Weic zuqc zoux daaih maaih yietv maaih nyeic nyei. Mv baac gorngv pou-tong nyei jauv hnangv, oix longc sofa fai ni, oix longc don fai ni, oix longc haaix nyungc caeng fai ni, haaix nyungc haaix nyungc fai, dongh domh sic nyei jauv oc, oix zuqc daux gaux liuz dingh jienv, mv zeiz gorngv buatc zoux longc wuov zanc. Se gorngv buatc naaic longc liuz nor, nzuonx daaih deix baav mbuo fai duqv mv duqv longc, mbuo zuqc mv qiemx zuqc. Mbuo buatc liuz, mbuo hnamv taux liuz, mbuo caangh laangh taux liuz, i hmuangv horpc mbuo longc daaih naaic, buatc haaix zanc buatc taux norm ga'naaiv naaic mbuo a'hneiv nyei. Mv zeiz gorngv, o, norm ga'naaiv naaic yie daaih mv oix longc yietc dangh. Liuz deix hnoi norm ga'naaiv waaic naaic, ninh daaih norm cie ninh daaih mv oix longc aqv, daaih douc wuov dauh lov ninh oix longc hnangv. Cie zungv longc zuqc ziex hnyangx ninh ganh hiev haaix waaic nyei. Mv baac se gorngv mbuo i hmuangv buatc caux nor, mbuo longc nor mbuo gorngv, o, waaic nor mbuo zorc. Se gorngv jiepv sic yie jangx zuqc maaih nzunc nor yie mingh taux Costco, doix jienv taux Costco zanc naaic cien huv mingh oc. Yie gorngv oix zuqc yienc aqv, mv zeiz yienc yietc norm hnangv. Yie naaic yie mv oix yienc norm cie nzunc oc. Yie yienc daaih yienc biei norm, weic zuqc naaic daaih loz yienc biei norm liuz. Naaic maaih nyei lorqc, maaih exception nyei oc. Weic zuqc naaic yienc daaih mv daan tengx yie, weic yienc daaih tengx yie mbuo hmuangv doic zoux nyei sic hnangv nor. Naaiv mbuo ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh, mbuo haih ziepc zuoqv bun mbuo hmuangv doic, mbuo gengh zuqc liuc leiz. Liuc leiz yietc nyungc naaic jienv nyei oc, zinh nyaanh nyei jauv zuqc liuc leiz. I hmuangv naaic mv zeiz gorngv nzaeng jienv longc. Naaiv naaic yie gorngv taux pou-tong, yie hiuv duqv mbuo mienh hnangv nor, mv baac weic zuqc yie oix njaaux taux naaiv. Mv zeiz gorngv nzaeng jienv longc, meih zoux daaih yie zoux daaih, mbuo juangc jienv nzaeng jienv longc, mangc gaax haaix dauh duqv longc. Meih longc 50 ndorn, yie zuqc longc 100 ndorn. Hnangv nor naaic maiv benx, mv benx Janx nyei waac gorngv, mv benx wuov i dauh laanh ceix laanh, laanh tengx laanh nyei mienh. Mbuo mv zeiz gorngv zoux liuc leiz goux hmuangv doic mienh. Mbuo benx caeqv nyei jauv, benx competitor. Mv zeiz benx complement nor, Janx nyei waac gorngv aqv. Mv benx complement naaic, laanh ceix laanh, laanh tengx laanh wuov nyungc. Ziepc zuoqv bun hmuangv doic naaic, laanh tengx laanh. Buatc laanh maaih nzauh nyei sic mbuo tengx jienv nzauh, buatc mienh a'hneiv duqv longx nyei sic mbuo a'hneiv. Weic naaiv jienv nyei mbuo jiu-baang mienh, yie mv taux haaix dauh jiex, haiz mienh gorngv taux mbuo jiu-baang mienh, gorngv taux gorngv yie haiz mbuo dauh jiu-baang mienh naaic mingh taux ndau caux jienv kungx gorngv daanh auv, mv nangc haiz mienh gorngv taux naaic. Yaac mv nangc haiz taux mienh mingh taux ndau haiz gorngv mbuo nyei jiu-baang nyei m'sieqv dorn mingh taux ndau kungx gorngv daanh mbuo nqox. Weic zuqc haaix nyungc mbuo haih hoqc duqv taux gorngv mbuo laanh ceix laanh. Haaix nyungc mv benx naaic mbuo juangc jienv zorc, juangc jienv ceix. Mbuo hiuv duqv nyei oc, naaic jienv nyei bun mbuo. Naaiv nyungc nor, oix zuqc ziepc zuoqv goux taux nyungc-nyungc yiem mbuo hmuangv doic. Da'faam nyungc oc, gorngv taux gorngv ziepc zuoqv bun hmuangv doic naaic, da'faam nyungc oix zuqc ziepc zuoqv yiem hnamv ganh nyei hmuangv doic. Yiem Matv^taai Sou oc, da'yietv jiex nyungc hnamv naaic hnamv Tin-Hungh, da'nyeic nyungc hnamv naaic oix zuqc hnamv mienh. Oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Lomaa Sou 15 zaang da'nyeic yiemc gorngv, mbuo dauh dauh mienh oix zuqc zoux horpc gorx-youz. Haaix dauh zoux mbuo gorx-youz? Haaix dauh zoux mbuo nyei neighbor? Haaix dauh zoux mbuo nyei laangz zong mienh? Da'yietv jiex dauh mbuo nyei gorx-youz, laangz zong mienh yiem nitv fatv jiex mbuo nyei mienh oc, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei hmuangv doic. Jiez gorn naaic yiem naaic oc, yiem mbuo ganh nyei buonv-deic biauv zong mienh, cuotv taux mbuo nyei jiu-baang mienh, cuotv taux ga'nyiec nyei mienh. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor ziepc zuoqv naaic hnangv nor. Da'yietv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, liuz mbuo haih ziepc zuoqv bun mbuo hmuangv doic. Naaiv yie bun mbuo mangc taux camv nyei oc, ziepc zuoqv bun mbuo hmuangv doic naaic faix-fiuv nyei sic mbuo yaac zuqc ziepc zuoqv. Zoux faix-fiuv sic, yie gorngv taux mbuo, mbuo gorngv waac mienh naaic taux mbuo gorngv nyei jauv, even faix-fiuv sic mbuo zuqc ziepc zuoqv. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc goux mbuo nyei hmuangv doic. Goux naaiv mv bun waaic nyei sic cuotv daaih oc. Mv zeiz gorngv orv mienh nyei nor, yie naaiv nyungc jienv nyei gorngv taux mbuo mienh nyei fingx oc. Mbuo mienh fingx naaic, zorngv mbuo auv mingh haaix ndau mbuo mv gunv fai? Mbuo nqox mingh haaix ndau mbuo mv gunv fai? Mingh lauh deix fai? Maaih deix mienh gorngv gunv nyei lorqc. Mbuo gunv taux naaic mv zeiz gorngv gunv oc, gunv taux oix control. Mv zeiz gunv oix hanc, mv baac gunv goux nyungc. Mbuo gunv taux mbuo gorngv, meih mingh haaix? O, yie mingh haaix ndau. Meih mbuox mienh meih mingh haaix ndau naaic longx nyei oc. Zorngv meih gorngv liuz meih ziepc zuoqv nyei mienh meih daaih mingh wuov. Meih mv dorh gorngv mbuox mienh gorngv yie mingh wuov ตลาด, mingh wuov huox oc. Liuz dangh mienh naaic gaax meih buatc ndamv huox ndaav seix mingh haaix nyungc maaiz nzengc ga'naaiv haah. Maaih deix mienh yie haiz ninh auv gorngv, dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, nyei nqox gorngv mbuox yie ninh mingh wuov, mingh wuov maaiz huox maaiz ga'naaiv. Mv baac 12 โมง daaih taux biauv, maiv nyungc huox guon koi naaic lauh. Naaiv meih ziepc zuoqv bun meih hmuangv doic nyei fai oc? Meih gorngv meih maaiz huox, huox dorngx guon nduoh norm ziangh hoc guon mi'aqv. Meih ndongc naaic lauh meih zoux haaix nyungc? Weic zuqc meih mv ziepc zuoqv, meih gorngv mbuox mienh nyungc, meih zoux nyungc oc. Weic naaiv jienv nyei hnangv yie gorngv nor, ziangh hoc naaic meih hiuv duqv nyei, horpc zuqc dauh mienh ziepc zuoqv naaic ninh mbuo mingh nyei ninh mbuo maengc. Yie zoux gong naaic yiem 8 norm mingh taux, 8 norm mingh taux 5 norm oc. Zorqv meih mv mingh haaix ndau naaic 5 norm bienx naaic taux biauv mi'aqv. Mv zeiz gorngv mienh gunv meih, mv baac naaic meih goux jienv meih ganh, meih ziepc zuoqv nyei bun meih hmuangv doic. Aeqv, yie zoux naaiv mbu'ziex mong mbu'ziex mong yie taux biauv. Ziepc zuoqv bun hmuangv doic. Ziepc zuoqv nyei hnamv ganh nyei hmuangv doic nyungc-nyungc naaic jienv nyei bun mbuo. Mbuo nyei hmuangv doic se fatv jiex nyei mienh. Mbuo zuqc ziepc zuoqv oc, mv daan gorngv liuc leiz hnamv taux mbuo nyei hmuangv doic. Yie hiuv duqv naaic mbuo haaix dauh hnamv taux nyei, mbuo ganh fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox naaic. Mv baac maaih ziex nyungc dangv jienv mbuo, mbuo mv hnamv oc. Yietc nyungc dangv jienv naaic bun mbuo mv hnamv naaic weic zuqc ziepc zuoqv nyei jauv. Sorng ziepc zuoqv bun mbuo haih hnamv nor, mv ziepc zuoqv bun mbuo ngaengc jienv mingh. Mv dauh mienh naaiv ninh jiez gorn ninh gorngv nyei waac, ninh mv doix-diuc ninh gorngv nyei waac, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox yiem mbuo hmuangv doic, fai mbuo nyei fu'jueiv fai ninh gorngv nyei mv doix-diuc camv nzunc deix nor, mbuo jiez gorn mbuo nyei hnyouv ngaengc deix ngaengc deix, mbuo mv gunv taux deix mv gunv taux deix. Jiez gorn naaiv ninh mingh mv taux biauv 12 norm lungh muonz zanc nor, mbuo haih nzauh nyei. Mv baac weic zuqc ninh gorngv jienv mv doix-diuc lauh mingh lauh daaih nor, ninh mv nzuonx biauv mbuo mv gunv aqv. Ninh nzauh deix nor, lauh deix nor, mbuo nyei hnyouv hnamv taux, mbuo mv gorngv cuotv laaix baac daic se binc aqv, mbuo mv nzauh taux. Weic zuqc mbuo, ninh mv ziepc zuoqv bun mbuo nyei maengc haih hnangv nor zoux bun mbuo nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei mbuo jiez gorn naaic zoqc nyei. Ziepc zuoqv bun taux mbuo nyei cai-doix oc, nqa'haav laai auv nqox nyei jauv. Naaic jienv nyei, yie gorngv taux naaiv naaiv, yiem mbuo nyei maengc naaiv jienv taux naaiv hnangv nor. Mbuo mienh naaic mbuo maaih ziex nyungc mbuo mangc taux, mv baac yie gorngv nyungc oc, janx nyei waac heuc goose. Goose naaic mbuo mienh waac heuc nyieh oc. Ninh gorngv nyieh zinh ndaangc zoux ndeic mienh, maaih dauh mienh maaih nyieh. Nyieh camv nyei yiem ninh nyei ndeic, ninh zoux ndeic jangv nyei. Mv baac maaih hnoi naaic ninh toix ninh nyei tractor cuotv, taaix ndau nyei cie ninh toix cuotv, liuz mv jangx mangc baac yietc guanh nyei laaic duqv ninh mbuo tiux jiex nzengc mi'aqv oc. Mv baac tiux gau piatv mingh ninh nqanx zuqc dauh, nqanx zuqc norm nyieh, nqanx zuqc nyieh nyeiz daic mingh. Liuz ninh hiuv duqv nor, deix nyieh naaic hngongx, daaih guanh tiux nzengc meih hnangv naaiv nqanx daic, ninh mv hnamv taux nyungc oc. Ninh njiec cie daaih oc, nqanx zuqc liuz ninh zorqv norm nyieh daaih guaengx jienv wuov la'tongv. Guaengx jienv la'tongv lauh oc, ninh dorh norm la'tongv mingh dorh ga'naaiv mingh buov yiem ninh mbuo deic-bung naaic, ninh mbuo mv maaih mienh daaih tor oc, ninh mbuo buov ninh mbuo la'fapv. Ninh dorh mingh buov guangc liuz aengx bouh norm la'tongv daaih don jienv wuov. Mv baac ninh mv hnamv taux nyungc mi'aqv, nqanx daic nor hnangv yie maaih ziex ziepc norm, yie mv zuqc nzauh taux norm nyieh oc. Mv baac liuz yiem naaic mingh ndorm ndorm ninh toix ninh cie nzuotv. Maaih deix nyieh yiem go nyei oc, mv baac ninh buatc maaih norm nyieh souv jienv norm la'tongv ga'hlen. Ninh jiez gorn zieqv duqv oc, norm nyieh naaic benx wuov norm nyieh zuqc daic wuov dauh nyei nqox, nyieh nyei nqox aqv. Liuz nor yiem naaic oc, ninh ndorm ndorm ninh mv leih go, mingh haaix ndau baac mingh nyanc ga'naaiv baac ninh yiem naaic 10 feet nyei deix dorngx ninh guinh norm la'tongv hnangv. Mv gunv gorngv la'fapv ninh norm nyieh ninh buatc oc, ninh zorqv norm nyieh nyeiz zoi jienv la'tongv. Ninh dorh buov guangc mi'aqv, ninh mv hiuv duqv oc, mv baac nyieh ninh mv hiuv duqv naaic, mv baac ninh buatc ninh zoi domh norm la'tongv. Liuz hnoi-hnoi ninh yiem naaic. Ninh mv zeiz yiem yietc hnoi, ninh mv zeiz yiem yietc hlaax nyieqc. M'dauh goux ndeic mienh zoux farmer nor, ninh gorngv ninh buatc norm nyieh yiem wuov 7 hnyangx. 7 hnyangx nyei ziangh hoc norm nyieh daaih yangh jienv naaic deix dorngx ga'hlen mingh hnangv, laaic duqv ninh nyei auv caux yiem wuov la'fapv tongv gu'nyuoz. Ninh mv hiuv duqv ninh buatc dauh zoux ndeic mienh zoi dapv naaic, laaic duqv yiem naaic. 7 hnyangx ninh hnangv nor yiem, yiem taux ninh ganh daic oc. Ziepc zuoqv bun mbuo ganh aac, yiem nyieh nyei nyungc zeiv mbuo buatc nyei oc, saeng-kuv ninh zungv hiuv duqv hnangv nor. Mbuo nyei maengc nyei oc, mbuo hnangv nor ziepc zuoqv bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo auv, mbuo nyei nqox, bun mbuo nyei fu'jueiv. Nyungc zeiv naaic hnangv nor. Mbuo buatc nyei mbuo nyei maengc hnangv nor. Yie jangx zuqc wuov zanc naaiv, nyieh yie mv yungz jiex, mv baac yie yungz jai wuov zanc. Mv zeiz yie ganh yungz lorqc, mv baac nyei gux mbuo yungz, nyei die mbuo yungz, mv baac yie buatc nyei nzunc baav naaic yie zaux ga'naaiv zoi bun deix jai nyanc. Mv baac yie mbuo deic-bung naaic maaih hieh juv, maaih domh jaangv oc. Yie buatc oc, nzunc baav naaic jai faix gormx fungc aqv. Buatc haaix, buatc jai nyei mbortc mv mbortc nyei zoux naaiv zoux wuov naaiv hiuv duqv oc. Yietc nyungc, domh jaangv yiem gu'nguaaic fai, hieh juv fai ga'naaiv yiem wuov lomc ga'hlen. Norm jai naaic ninh zungv nduqc wuov faix mv baac ninh zungv oix goux ninh nyei fu'jueiv. Ninh mbortc mv mbortc nyei zoux, mv gunv ninh mbuo daaih baac ninh ganh nyei maengc ninh zungv mv gunv, hieh juv daaih ninh zungv mv gunv taux ninh nyei maengc, ninh oix siev ninh nyei maengc weic naaiv deix jai-dorn. Ziepc zuoqv oc, bun taux mbuo nyei hmuangv doic zoux domh mienh mienh hnangv nor. Mbuo mv hnamv taux mbuo ganh zuqc mienh buonc, mbuo siev mbuo nyei maengc weic mbuo nyei fu'jueiv oc. Camv nyei hnamv taux naaiv mbuo buatc taux, yie buatc taux camv nyei mbuo hiuv duqv nyei mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo ganh zuqc siev duqv nyanc, mbuo siev weic mbuo fu'jueiv. Nor mbuo mienh nyei jiu-baang hungh hec bun mbuo hoqc taux naaiv oc. Mangc taux naaiv deix, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh da'yietv, ziepc zuoqv bun mbuo nyei hmuangv doic. Da'nyeic, liuz da'faam nyungc ziepc zuoqv bun mbuo ganh. Naaiv benx ziepc zuoqv nyei maengc oc. Hnangv nor ziepc zuoqv bun mbuo ganh oc. Nduov ganh se benx yietc nyungc mv ziepc zuoqv nyei maengc. Hnangv naaiv nduov ganh. Deix baav naaic mbuo gorngv-baeqc gorngv nduov mbuo ganh oc, liuz mbuo ganh sienx mbuo ganh nyei gorngv-baeqc. Maaih deix mienh gorngv haih hnangv nor haih lorqc. Hnangv nor haih oc. Mbuo buatc nyei Ging-Sou njaaux taux mbuo, ninh gorngv heuc mbuo mv duqv hnangv nor zoux. Heuc mbuo zuqc baeng zaqc tiux, zorqv dorh ga'nyiec daaih haih nyau mbuo, haih baeng mbuo ga'naaiv zoi guangc nzengc. Mbuo zuqc kaux Yesu Giduc, mangc dingc Yesu tiux. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 14 yiemc hnangv nor, mangc dingc Yesu tiux, mbuo zuqc tiux, zuqc zorqv gorn deix, zuqc ziepc zuoqv bun mbuo ganh nyei. Ziepc zuoqv bun mbuo ganh hnangv haaix nor? Maaih ziex nzunc mbuo qiemx zuqc nyei, mv baac mbuo mv laengz mbuo qiemx zuqc. Mbuo horpc zuqc yienc nyei, mv baac mbuo mv oix gorngv yienc. Mbuo buatc naaic mienh nyei sic hnangv, mbuo ganh nyei sic naaic mbuo mv buatc. Mv dauh mienh zuqc yienc, mv dauh mienh zuqc yienc, nyei auv zuqc yienc, nyei nqox zuqc yienc, nyei fu'jueiv zuqc yienc, mv baac ganh naaic mv zuqc yienc. Weic zuqc ganh naaic mv zeiz ziepc zuoqv bun ganh nyei maengc nyei mienh. Zinh ndaangc yie hiuv duqv maaih deix mienh gorngv, meih, yie naaic haaix zanc nuqv mienh oc. Yie caux mienh gorngv waac naaic, yie gorngv, Ei, nyei dorn baac haaix dauh baac yie hnangv nor gorngv oc, yie nyei buoz-ndoqv hnangv nor. Maaih dauh mienh gorngv, Meih hiuv duqv nyei, meih nuqv mienh norm buoz-ndoqv oc. Buo norm nuqv maiv ganh, mv norm naaiv se daaih yie mbu'ndongx mi'aqv, ninh zoux mbu'ndongx, nuqv mbu'ndongx. Nor nzunc baav hnangv nor, mbuo gorngv, yiem mbuo nyei maengc mbuo mv ziepc zuoqv mbuo ganh gorngv, Feix duqv nyei auv, se gorngv nyei auv mbuoqc yie naaic, yie naaic benx kuv nqox mienh lorqc. Zorqv nyei auv naaic muangx nyei waac duqv zoux naaic nor, yie benx kuv nqox mienh lorqc. Ninh auv gorngv, Se gorngv yie nyei auv naaic, nyei nqox naaic guangc naaiv guangc wuov naaic, yie benx kuv auv nyei mienh lorqc. Meih mv haih noic duqv meih auv meih nqox oc. Meih deix naaic, se gorngv meih zoux auv nyei mienh, meih mv haih noic duqv meih nqox guangc. Mv baac meih zoux ziepc zuoqv nyei bun meih ganh. Mv gunv yie nqox zoux haaix nyungc baac, yie mv haih yienc ninh maengc nor, yie zuqc zoux ziepc zuoqv bun nyei maengc. Deix baav meih nqox buatc meih zoux ziepc zuoqv nyei sic, ninh jiez gorn yienc ninh nyei maengc. Deix baav meih auv buatc meih zoux ziepc zuoqv nyei maengc yiem meih nyei maengc, meih auv jiez gorn muangx meih, mbuoqc meih, weic zuqc meih benx ziepc zuoqv nyei mienh. Ziepc zuoqv bun ganh oc, kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih tengx mbuo hnangv nor. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic orqv haic. Mbuo nyei hnyouv naaic waaic haic, mbuo mv oix ziepc zuoqv. Mbuo mv oix ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mbuo mv oix ziepc zuoqv bun mbuo nyei hmuangv doic, mbuo zungv oix ziepc zuoqv bun mbuo ganh. Cuotv liuz Tin-Hungh tengx mbuo. Baulo ninh gorngv oc, Yie laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, dongh ceix qaqv bun yie wuov dauh, weic zuqc ninh funx yie ziepc zuoqv nyei ziouc paaiv yie zoux ninh nyei gong. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 1 zaang 12 yiemc. Gorngv taux ziepc zuoqv oc, mv zeiz gorngv mbuo ganh haih maaih qaqv zoux ziepc zuoqv nyei. Nyei za'eix naaic, yie zoux haaix nyungc mv horpc nor, mbuo nyei qaqv naaic hnangv nor, mbuo nyei maengc hnangv nor, da'yietv zoux haaix nyungc mv dorngc nor, yie hnangv nor gorngv daaih haih jangx duqv oc. Nyungc zeiv naaic yie hnangv nor ga'baeqc oc. Ga'baeqc liuz nor, wuov nzunc nor meih zuqc jangx taux meih ga'baeqc nyei waac, weic zuqc meih mingh taux ndau meih mv jangx zuqc nor meih kouv oc, meih gorngv camv nzunc daaih nor, doz deix waac nor meih gorngv dorngc aqv. Mv baac se gorngv meih gorngv zien nor, mv gunv haaix nor baac meih mv zuqc jangx taux meih gorngv nyei. Gorngv haaix ndau daaih zuqc daaih hnangv nor gorngv. Yie mbatc duqv dauh mbiauz ndongc naaiv nangv. Mingh taux ndau baac yie mbatc duqv dauh mbiauz ndongc naaiv nangv. Meih mv gorngv-baeqc mienh nor, yie ga'sie hnoi mbatc duqv dauh mbiauz ndongc naaiv ndaauv. Diuh nzunc nor mbuo mienh yie mbatc duqv dauh mbiauz gauh ndaauv deix. Diuh nzunc aengx gauh ndaauv deix. Nor diuh nzunc meih baeng gorx wuov nzunc naaiv aqc mi'aqv. Liuz meih naaic daaih dauh mienh ninh mbatc duqv mbiauz ndongc haaix ndaauv, mv hiuv duqv haiz ninh gorngv mbuox yie ndongc naaiv ndaauv, haiz ninh gorngv mbuox yie ndongc naaiv, haiz gorngv ndongc naaiv. Yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux, jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo zingx nyei mbuo ganh nor, mbuo gorngv zaqc mingh nor, zeiz nyei, mbuo zuqc ndaam-dorng nyei. Nzunc baav naaic mbuo zoux dorngc mingh nor, mbuo ndaam-dorng nor, mbuo zuqc mbuo auv fai zuqc mbuo nqox gorngv, mbuo njaaux mbuo oc. Meih naaic ni, yie gorngv meih mv muangx. Se daaih hnangv nor nor maah. Doix jienv mbuo zoux liuz ninh mbuo aengx gorngv mbuox mbuo hnangv nor, mv baac aeqv, zeiz mbuo hnangv nor duqv liuz nor ziangx mi'aqv oc. Ninh mbuo yaac nongx, mbuo yaac nongx mi'aqv. Mv zeiz nor, zorngv meih ga'baeqc liuz nor, diuh nzunc meih hnamv taux meih ganh yiem meih hnyouv daaih zeix meih loh, yie nzauh jienv ninh mbuo hiuv. Hnangv nor nyei, ga'baeqc jauv hnangv nor. Mienh mv hiuv duqv, mv baac meih nzauh jienv mienh hiuv meih aqv. Wuov nzunc meih mingh taux ndau meih nzauh jienv daaih beiv mienh buatc nyei fai mienh mv buatc oc. Yiem ih gitv lungh ndiev nor zoqc nyei dongh mbuo zoux mienh mv buatc oc. Nyungc-nyungc naaic mienh buatc mienh hiuv duqv nyei. Camv nyei oc, mv daaih hnangv ziepc zuoqv bun mbuo ganh naaic, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac hnangv. Kungx nduqc nyungc mbuo haih ziepc zuoqv naaic, yie gorngv mbuox mbuo haih ei jienv Tin-Hungh waac. Sortv Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, mbuo ei jienv naaiv nor, mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv ei jienv naaiv nor, mbuo haih ziepc zuoqv, mbuo haih gorngv fih hnangv hnangv. Zorngv mbuo mv ei mbuo nyei nor, mbuo pien, pien naaiv pien wuov nor, zoux zaih mingh Ziouv dangc naaic, mbuo nyei maengc naaic mv haih ziepc zuoqv. Mv haih ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mv haih ziepc zuoqv bun mbuo hmuangv doic, yaac mv haih ziepc zuoqv bun mbuo ganh, sortv mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo doqc Tin-Hungh waac, sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv daaih gorngv mbuo doqc mbuo hoqc, mbuo zuqc gengh ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Tin-Hungh waac benx mbuo gorn-ndoqv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, orqv nyei mienh, 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 17 yiemc taux 17 ninh gorngv, orqv nyei mienh caux nduov mienh nyei mienh yietc hnoi beiv yietc hnoi waaic. Kungx nduov ganh, ninh gorngv kungx nduov mienh yaac zuqc mienh nduov wuov deix camv jienv faaux. Mv baac meih Hoqc liuz sienx wuonv zien leiz, oix zuqc zanc-zanc ei jienv zoux. Meih hoqc liuz Tin-Hungh waac, meih ei jienv Tin-Hungh waac zoux oc, yiem meih maengc, meih se daaih haih ndutv naaiv deix jauv. Weic naaiv meih mv zuqc mienh nduov, meih ziouc hiuv duqv haaix nyungc zuqc, hiuv duqv haaix nyungc dorngc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mv zuqc mienh nduov naaic hnangv nor. Sienx liuz Tin-Hungh mienh mv baac muangx mienh gorngv nyungc gorngv nyungc oc. Weic zuqc meih mv zuqc mienh nduov naaic, meih zuqc ei jienv Tin-Hungh waac hnangv. Yiem mbuo jiu-baang nor, se gorngv mienh mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux nor, sienx liuz Tin-Hungh mienh mv zuqc mienh nduov. Yiem mbuo jiu-baang naaic, weic zuqc haaix nyungc yiem naaiv Tin-Hungh waac, yie njaaux ei jienv Tin-Hungh waac bun taux mbuo. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo haiz ziex nyungc fai oc, maaih ziex nyungc nduov taux ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv mangc taux Tin-Hungh waac. Tin-Hungh waac naaic benx mbuo gorn-ndoqv, benx mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Naaiv jienv jiex bun mbuo. Zuqc dorngc se yiem naaiv oc. Yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo mv haih gorngv mbuox mienh gorngv meih zoux naaic dorngc oc, se gorngv Ging-Sou mv gorngv dorngc. Mbuo mv haih gorngv naaic zuqc, se gorngv Ging-Sou mv zeiz gorngv naaic zuqc. Mv baac mbuo haih gorngv zuqc dorngc weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv. Se gorngv mbuo yietc zungv gorngv mbuo laengz sienx Tin-Hungh nyei waac mienh, mbuo yietc zungv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo, weic zuqc mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo se haih ziepc zuoqv nyei bun mbuo ganh, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv haaix nor, hnangv i maengx nyei nzuqc laic nor. Yie mv maaih jiex i maengx nzuqc, mv baac yie hiuv duqv nyei nzuqc naaic nzopv taux meih hnyouv hnangv nor, hnangv Ging-Sou nyei waac hnangv nzuqc laic nor nzopv jienv meih hnyouv. Se gorngv meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic mv nangc mun oc, weic zuqc ninh yiem guenx meih hnyouv mi'aqv. Mv baac se gorngv meih pien nor, meih mingh pien nor, o, nzuqc niouv zuqc meih hnyouv loh. Meih mingh pien nor, o, nzuqc niouv zuqc, nzuqc naaic ninh zaqc zaqc nyei nzopv jienv meih. Mv baac se gorngv meih mingh pien nor, nzuqc hnangv nzuqc niouv, nzuqc daaih zaqc nyei. Mv baac meih niouv zuqc meih ganh, pien zuqc meih ganh, o, zuqc taux yie. Yiem mbuo jiu-baang nor, se gorngv meih ei jienv Tin-Hungh waac zoux nor, hnoi-hnoi meih daaih buoqc zaangc naaic, meih duqv orn hnyouv. Meih haiz yie zunh nyei waac naaic orn taux meih hnyouv, meih gorngv, Aeqv, zeiz nyei. Zeiz nyei, pastor daaih hnangv nor, zeiz Ging-Sou hnangv nor gorngv, yie nyei maengc yie buangh zuqc hnangv nor, zeiz nyei hnangv nor, meih a'hneiv gorngv mv fungc aqv. Weic zuqc naaic zuqc nyei, naaic janx nyei waac gorngv confirm, naaic zuqc taux meih nyei maengc zeiz nyei oc, meih maengc buangh zuqc hnangv nor zeiz nyei, meih a'hneiv nyei. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mbuo ziepc zuoqv bun mbuo hmuangv doic, mbuo ziepc zuoqv bun mbuo ganh nor, mbuo nyei maengc naaic gengh maaih wangc siangx, mbuo nyei hmuangv doic gengh maaih wangc siangx nyei. Meih gorngv naaic gengh zeiz hnangv nor nyei, weic zuqc yie nyei maengc buatc hnangv nor. Mv baac se gorngv meih mv ei Tin-Hungh waac nor, meih gorngv zeiz lorqc, o, dauh mienh gorngv taux yie nyungc maiv lorqc. Mv zeiz yie gorngv oc, Tin-Hungh waac. Mv zeiz naaic, se gorngv Tin-Hungh waac mv hnangv nor gorngv naaic, yie mv maaih haaix nyungc hatc maaz gorngv haaix nyungc mbuox taux mbuo nyei maengc. Yie mv maaih haaix nyungc horpc zuqc mbuox taux mbuo nyei maengc, se gorngv Tin-Hungh waac mv zeiz hnangv nor gorngv. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh siev ninh nyei Dorn nyei daaih daic weic mbuo. Yesu Giduc siev ninh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh oix mbuo duqv longx. Weic naaiv ninh se daaih mbuox mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo zuqc ziepc zuoqv bun mbuo ganh nyei maengc oc. Yesu ninh gorngv taux gorngv ziepc zuoqv nyei mienh aqv, benx waac-beiv yietc nyungc oc. Yesu ninh gorngv taux yiem Lugaa Sou 19 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Longx aqv. Meih za'gengh hnyouv zingx nyei bou, meih ziepc zuoqv nyei bou, deix baav faix-fiuv sic meih zungv goux longx nyei. Yie oix bun meih gunv ganh norm zingh. Ninh gorngv taux zingh nyeic jauv oc. Meih ziepc zuoqv nyei mienh naaic, Tin-Hungh oix bun meih zingh nyeic. Se gorngv ziepc zuoqv nyei, meih haih zoux ziepc zuoqv nyei faix-fiuv sic nor, yie haih bun meih zoux gauh hlo nyei sic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux zinh ndaangc maaih norm huox nor, maaih norm company nor, ninh hiuv duqv yietc zoux gong nyei mienh nimc ninh mbuo ga'naaiv. Mv ziepc zuoqv nyei, maaih deix nimc batv, maaih deix nimc ding, maaih deix nimc ga'naaiv, nimc ninh mbuo ga'naaiv oc. Mv baac ninh mbuo lorz dauh zoux supervisor, oix mienh zingx nyei tengx ninh mbuo goux. Mv daaih gorngv zoux supervisor goux nyaanh caux jienv. Liuz ninh mbuo dorh daaih cai naaic oc, ninh mbuo dorh mienh daaih zoux hnangv mbuo mingh สมัคร gong fai mingh lorz gong oc, ninh mbuo dongh deix mienh ninh mbuo daaih naaic, ninh mbuo oix zoux daaih bun dauh zoux gauh hlo, gunv ninh mbuo, gunv zinh nyaanh, gunv zinh nyungc. Ninh mbuo gorngv naaic gaax mbuo, se gorngv mbuo buatc mienh dorh cie daaih oc, dorh mbu'ziex mbu'ziex daaih, liuz mbuo fiev zoqc deix oc, fiev zoqc deix nor mbuo mv zuqc cuotv nyaanh bun hungh jaa ndongc haaix camv, mbuo mv zuqc ndortv ndongc naaiv camv, meih tengx fiev fai? O, yie tengx nyei. Haaix dauh gorngv yie laengz tengx meih zoux nyei, se gorngv mbuo mv zuqc haaix nor tengx nyei. Haaix dauh gorngv ninh mbuo laengz tengx jienv gong-ziouv, laengz tengx jienv gong-ziouv gorngv-baeqc. Gong-ziouv nyei mauv naaic ninh mv oix gorngv-baeqc, mv baac ninh mangc gaax mienh zingx zingx ninh hnangv nor naaic. Ninh naaic taux maaih dauh ninh gorngv, O, yie mv haih haaix nor zoux. Ninh mv gorngv taux yie sienx Yesu mienh mv haih zoux, ninh gorngv yie mv haih nor zoux. Weic mbu'ziex yie daaih gorngv mbu'ziex hnangv. Ninh hnangv nor gorngv, gong-ziouv gorngv mbuox ninh, Meih dongh dauh aqv zoux, yie mbuo longc meih, weic zuqc meih zingx nyei. Se gorngv faix-fiuv sic, gorngv meih mv haih gorngv-baeqc ndongc jaa, meih mv haih gorngv-baeqc naaiv nor, yie mbuo nyei nyaanh yie mbuo haih bun meih goux duqv, meih mv gorngv-baeqc. Duqv zipv zingh nyeic oc, weic zuqc ninh zingx. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo zingx nyei mienh oc, mbuo zuqc duqv zipv ninh zingh nyeic. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo hnamv gaax mbuo piatv ndongc haaix camv dongh mbuo mv zingx nyei jauv oc. Maaih ziex nyungc mbuo zoux nyei mv zingx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc liuz mbuo piatv ziex nyungc camv gorx mbuo hnamv taux. Se gorngv mbuo zoux zingx nyei mangc gaax mbuo duqv mbu'ziex nyungc. Ziepc zuoqv bun mbuo nyei maengc se oc, mbuo zuqc buangv hnyouv nyei zoux dongh mbuo zoux nyei gong oc. Bun ganh naaic hnangv nor. Zoux gong naaiv maaih deix mienh mbuo gorngv, O, mbuo mingh taux bietv nyaanh oc, mv baac gong naaic mv zeiz bietv nyaanh. Ging-Sou ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, Ko^lo^si Sou 3 zaang 23 yiemc gorngv, Maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, mv zeiz weic zoux weic mienh. Maaih leiz gorngv meih zoux norm gong naaic zeiz lorqc, meih yiem naaic duqv nyaanh daaih oc, mv baac meih zoux naaic weic Tin-Hungh, meih zoux jauv naaic jienv. Meih zoux nyei jauv naaic zuqc zingx. Naaiv jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv yie gorngv mbuox mbuo maah oc, weic naaiv yie gorngv naaiv ndongc naaiv practical ndongc naaiv muonc naaiv zoux hnyouv bun mbuo. Se gorngv meih mingh zoux gong oc, yie mv zeiz gorngv mingh taux buatc janx nyei batv, buatc janx nyei ga'naaiv meih mv zingx meih zorqv jienv nzuonx oc. Ih zanc meih jiez gorn zoux mv zingx nyei jauv bun naaic fai fiuv sic batv nyei jauv oc. Diex hnoi meih zoux mv zingx nyei jauv bun meih hmuangv doic, meih auv meih nqox nyei jauv oc. Liuz meih mv haih zoux zingx nyei jauv bun taux Tin-Hungh. Weic zuqc yiem faix-fiuv sic naaic maaih zuqc zoux zingx nyei jauv. Se gorngv faix-fiuv sic zoux zingx nor, hlo nyei sic naaic maaih gauh zingx yiem meih maengc hnangv nor. Faix-fiuv sic meih mv zingx, faix-fiuv naaic mv benx hnyouv lorqc. Zeiz lorqc, mv bingx oc, meih koi nqoi meih maengc daaih bun waaic nyei sic jiez gorn bieqc. Jiez gorn meih gorngv, o, batv naaic mv benx hnyouv lorqc, zoux zaqc daaih naaic mv benx hnyouv, gorngv-baeqc naaic mv benx hnyouv lorqc. Jiez gorn meih gorngv-baeqc nduov meih ganh, gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh, gorngv-baeqc nduov meih hmuangv doic, weic zuqc meih mv zieqv duqv gorngv faix-fiuv sic meih zuqc zoux longx. So nyungc-nyungc faix nyei sic mbuo zuqc zoux longx yiem mbuo nyei maengc naaiv. Weic naaiv hnangv nor mbuo hoqc naaiv mbuo hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv oc, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc ninh hnangv nor gorngv, zoux naaiv nyungc bou gauh longc jienv jiex oix zuqc ziepc zuoqv nyei mienh. Zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux ninh bou nyei mienh, gauh jienv jiex mbuo zuqc ziepc zuoqv. Naaiv mv zeiz hnangv nor. Yie jangx zuqc yiem wuov naaic zoux gong dorngx, maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih jai orv, mbuo zoux jai orv daaih ziqv daaih bun fu'jueiv nyanc, ziqv liuz ziex caeng ziex caeng nyei oc, ndui-ndui nyei. Mv nyanc mv bun mienh dorh nzuonx, oix zuqc dox guangc. Yie gorngv bun mbuo, zoux haaix nyungc dox ndamv deix daaih bun mienh dorh nzuonx nyanc, deix gorngv hnangv nor deix hnoi ninh mbuo zoux camv. Nor ninh mbuo nyanc mv nzengc ninh mbuo guangc oc. Gorngv mbuo zaangh deix dapv jienv ndau dorh nzuonx naaic mv maaih dorh buatc lorqc, janx zoux nyungc zoux nyungc. Mv baac se gorngv jiez gorn oc, deix jai naaic yie gauh fiqv deix nor, dih hnoi maaih deix nyungc aqv. Janx nzuonx nzengc, buatc norm ba'gen yaauc nyei, yie dapv jienv mbuoqc nzuonx lorqc. Ziouc deix nor diuh nyungc, faix-fiuv sic jiez gorn nor mbuo faaux jienv mingh hlo jienv mingh hnangv nor. Gauh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc nor, zoux Tin-Hungh bou nyei mienh naaic, faix-fiuv nyei sic mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Weic hnangv nor, ninh gorngv mbuo zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Baulo ninh zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, mbuo yaac zuqc zuotc Baulo nyei nyungc zoux. Mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ziepc zuoqv bun mbuo hmuangv doic, ziepc zuoqv bun mbuo ganh. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo buatc mbuo nyei maengc oc, gengh mbuoqc horngh nyei maengc. Mingh taux ndau sung nyei mbuo mv zuqc nzauh taux. Yiem naaiv mungv mbuo mv zuqc mingh taux ndau gorngv nzauh taux gorngv dauh mienh gorngv-baeqc mienh. Zeiz hnangv, mbuo ziepc zuoqv mienh naaiv zeiz oc. Mv zeiz hnangv nor mbuo buangh zuqc mienh naaiv dauh lov naaiv gorngv-baeqc mienh. Mbuo nzauh jienv oix buangh mienh mingh taux ndau baac huox yiem ndau naaic dangh buatc, o, yie ninh yiem haaix dauh laatc naaiv gu'nyuoz, mbuo zuqc simv jienv mbuo bingx kang dangh mienh buatc dauh mienh naaic zoux zaqc nyei mienh. Zorqv mbuo ziepc zuoqv bun ganh, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh naaic, mbuo mv zuqc nzauh taux naaiv. Mbuo maaih janx nyei waac heuc clear conscience. Mbuo nyei hnyouv naaic duqv bungx nqoi, duqv maaih orn-lorqc, mv zuqc nzauh taux nyungc. Bueix njormh naaic mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv, o, mbuo hnangv nor guaix mienh nyei jauv, mbuo hnangv nor zoux hoic mienh nyei jauv, mv zuqc nzauh taux naaic. Weic zuqc mbuo zingx bun Tin-Hungh, zingx mbuo ganh, zingx mbuo hmuangv doic. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Ging-Sou naaic ninh gorngv deic-bung mv zeiz longx jienv mingh, deic-bung waaic jienv mingh. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih zoux longx jienv faaux. Weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih zoux longx jienv mingh. Deic-bung waaic jienv mingh, mv baac mbuo haih zoux longx jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Weic hnyouv, meih zoux longx ziepc zuoqv bun meih ganh naaic tengx duqv dauh, tengx duqv meih. Ziepc zuoqv bun meih ganh naaic tengx duqv dauh, tengx meih hmuangv doic. Ziepc zuoqv bun meih hmuangv doic naaic tengx duqv dauh, tengx meih hmuangv doic. Ziepc zuoqv bun Tin-Hungh naaic tengx duqv dauh, tengx meih caux Tin-Hungh hnangv nor jiu tong. Naaiv jienv nyei bun mbuo, gorngv taux naaiv deix jauv naaiv, longx jienv naaic bun mbuo. Zinh ndaangc maaih dauh janx ninh heuc oc, mv dauh naaiv mbuo mangc jiex TV mbuo hiuv duqv nyei. Mv dauh zinh ndaangc maaih dauh mborqv jaax jien ninh heuc Lawrence of Arabia nor. Ninh heuc Lawrence of Arabia nor, zoux dauh jien hungh, mborqv jaax dongh aqv da'yietv nzunc domh jaax. Ninh mborqv jaax ninh mingh wuov Arabia oc, mingh wuov, mingh Saudi Arabia, mingh wuov janx wuov, beu nqorngv beu janx wuov mborqv jaax. Mingh wuov mborqv jaax, ninh mborqv baac jaax, ninh dorh jienv deix ninh nyei doic, mborqv jaax doic oc, ninh mbuo deic-bung, deic-bung haanz nyei deic-bung, dorh jienv nzuonx taux ninh mbuo Faac Guoqv deic-bung. Mingh taux liuz oc, weic zuqc ninh mborqv jaax wuov deix lov siev maengc weic ninh. Ninh dorh ninh mbuo mingh yiem kaeqv biauv, jaaix jiex nyei kaeqv biauv. Liuz dorh taux ninh mbuo deic-bung oc, ninh bun wuov deix mangc, dorh mingh mangc taux ninh mbuo deic-bung domh ziuh hungh dinc, dorh taux mangc ziex nyungc. Mv deix gorngv, naaic mv jienv, naaic mv jienv, mv buatc ninh mbuo mbuoqc horngh nyei sic, mangc ninh mbuo daaih yangh jienv jauv mv guen mv goux mingh. Mv baac bieqc taux kaeqv biauv oc, buatc mv deix mienh zinh hiuv yiem mbuo nanv jienv wuom, bungx wuom, faucet janx nyei waac oc, nanv jienv bungx wuom zorc bungx daic, zorc bungx daic, buatc nqamv bieqc nqamv cuotv, ninh mbuo hnamv mengh baeqc. Ninh gorngv hnamv mengh baeqc muonc deix jien oc, yie dorh taux naaiv daaih mangc yie mbuo nyei Faac Guoqv deic-bung. Deic-bung nduov wuov nzueic, deic-bung nduov wuov longx nyei dorngx, ziex norm dorngx nyei, mbuo yaac mv mangc, mangc buatc ciepv deix naaiv ciepv deix wuov mv mangc. Mv deix wuom buatc waanv zorc, waanv zorc deix wuom zoux hnyungv. Ninh mbuo ninh mv bieqc hnyouv oc. Liuz nqa'haav ninh mbuo nzuonx nor, ninh mbuo nzuonx nor, Liuz deix Janx nzuonx ninh mbuo deic-bung aqv, deic-bung-huaang nyei Janx, ninh mbuo zoux jien nyei Janx nzuonx ninh mbuo deic-bung. Liuz buatc ninh mbuo zorqv ga'naaiv daaih oc, nqaaux nqaaux deix ga'naaiv niouv, ninh mbuo zorqv ninh mbuo ga'naaiv niouv norm deix ga'naaiv wuom, niouv wuom ga'naaiv niouv cuotv wuom zungv kung nzengc ga'ndiev ndau mingh. Ninh mbuo niouv daaih liuz, doix jienv norm ziangh hoc oc, wuov dauh Lawrence of Arabia taux daaih, ninh gorngv, Gorx-youz aah, mbuo zoux hnyouv nor zoux aah? Mbuo caeqv naaic zoux hnyouv aah? Naaic kaeqv biauv ga'naaiv mbuo caeqv bungx wuom ga'naaiv zoux hnyouv? Ninh deix ninh mbuo doic mborqv jaax yiem naaic deic-bung-huaang, deic-bung mienh doic ninh gorngv, Yie mbuo deic-bung naaic benx deic-bung haanz. Wuom naaic mv maaih wuom hopv. Mbuo deic-bung naaic domh ziuh. Taux daaih naaic, waan zeiz, waan zeiz, waan nda'haav daaih buatc maaih wuom, yie bungx jienv nda'haav lauh buatc maaih wuom nyei. Yie mbuo oix dorh jienv naaiv nzuonx yie mbuo deic-bung mingh nor, yie mbuo hnangv nor waan naaic baac daaih haih cuotv wuom nyei. Ninh gorngv, O, gorx-youz aah, mv zeiz hnangv nor lorqc. Meih buatc wuom hnangv nor cuotv yiem naaiv wuom-ginv naaiv cuotv daaih naaiv naaic, weic zuqc maaih norm dorngx wuom, ninh mbuo wuom-gorn. Wuov jiex naaic wuov zaangh jienv wuom-gorn, meih se daaih bungx se daaih cuotv. Ninh mbuo, Meih mv haih dorh jienv naaiv faucet, mv haih dorh jienv naaiv wuom-guaengv mingh taux mbuo deic-bung ziouc bungx duqv cuotv wuom. Zuqc maaih norm wuom-ningv wuom-gorn cuotv daaih. Mbuo nyei maengc oc, mbuo maaih ziex dauh oc, mbuo naaic hnangv wuom-guaengv nor. Mbuo laaic duqv gorngv buatc bungx zorx, bungx wuom haaix zorx cuotv daaih oc. Laaic duqv yie haaix zanc waan, haaix zanc cuotv wuom. Mv baac se gorngv mbuo nyei wuom-guaengv oc, mv borqv jienv wuom-gorn, bungx mv cuotv nyungc. M'daaih hnangv ndau mbuo buatc huox nor, wuom-guaengv ndui-ndui nyei wuov. Mbuo haih bungx duqv cuotv wuom weic zuqc mbuo nyei, mbuo borqv jienv wuom nyei gorn oc. Tin-Hungh, yie gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo haih ziepc zuoqv bun mbuo nyei hmuangv doic, haih ziepc zuoqv bun mbuo ganh naaic, weic zuqc jiez gorn mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Dongh mv maaih haaix dauh buatc nyei ziangh hoc mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh liuz nor, mbuo haih ziepc zuoqv bun mbuo nyei hmuangv doic. Maaih deix gorngv nyei auv mv buatc, nyei nqox mv buatc, nyei fu'jueiv mv buatc naaic, yie zoux naaic mienh mv hiuv duqv lorqc. Mv baac se gorngv meih ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei mienh nor, meih hiuv duqv Tin-Hungh ganh buatc jienv meih. Yie naaic yie mv nzauh taux yie mingh nyei dorngx, yie zoux nyei sic, yie mv nzauh taux gorngv nyei auv buatc fai maaih mienh sienx Tin-Hungh mienh buatc. Yie nzauh taux Tin-Hungh hnangv nor buatc taux, Tin-Hungh mangc jienv yie nyei. Wuov nzunc haaix yie zoux nyei sic naaic Tin-Hungh mangc jienv nor, yie hnangv nor zoux. Hnangv nor, nor mv gunv yie haaix ndau lomc baac, mv gunv yie haaix ndau dorngx baac, dongh mv maaih mienh buatc nyei dorngx, njang fai ni, hmuangx nyei dorngx fai ni, lengc nyei dorngx fai ni oc, Tin-Hungh mangc jienv yie nyei. Se gorngv meih haih hnangv nor ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nor, meih haih ziepc zuoqv bun meih nqox. Liuz jiez gorn oc, se gorngv meih ziepc zuoqv bun meih hmuangv doic, bun meih auv nor, meih jiez gorn maaih bungx hnyouv nyei doic. Maaih bungx hnyouv doic bun yie. Zoux i hmuangv naaic haaix nyungc jienv jiex bun mbuo? Trust. Bungx hnyouv oc. Yie bungx hnyouv nyei auv, bungx hnyouv nyei nqox naaic benx jaaix jiex bun mbuo. Mv zeiz zinh nyaanh jaaix bun mbuo. M'dauh mienh yie bungx hnyouv fai yie 100% nyei maengc ninh bungx hnyouv bun ninh. Nyei maengc ninh bungx hnyouv bun ninh. Se gorngv meih haih hnangv nor nor, meih se daaih haih mv daaih gorngv maaih ziepc zuoqv nyei, maaih wangc siangx nyei, maaih dorh Tin-Hungh zeix daaih nyei. Weic zuqc mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mbuo ziepc zuoqv bun doic, weic zuqc hnangv wuom-guaengv nor mbuo borqv jienv wuom-gorn. Mv zeiz laaic duqv zorqv wuom-guaengv daaih suiv daaih naaiv nor, gorngv an jienv naaiv benx wuom cuotv daaih. Wuom-guaengv mv haih cuotv wuom se gorngv wuom-guaengv mv borqv jienv wuom. Meih maengc naaic meih mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh naaic, meih mv haih ziepc zuoqv bun meih hmuangv doic. Meih yaac mv haih ziepc zuoqv bun meih ganh. Mbuo mangc gaax mv zeiz fai, nzuonx mingh mbuo ganh zaah gaax mbuo ganh nyei maengc oc. Zorqv mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mbuo mv haih ziepc zuoqv bun mbuo hmuangv doic, mbuo mv haih ziepc zuoqv bun mbuo ganh. Wuov zanc yie naaic gaax mbuo, meih gengh ziepc zuoqv nyei fai? Meih ziepc zuoqv, yie ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei fai? Mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei fai? Mbuo ziepc zuoqv bun mbuo nyei hmuangv doic nyei fai? Bun mbuo nyei auv, bun mbuo nqox, bun mbuo fu'jueiv nyei fai? Bun mbuo nyei die, bun mbuo nyei maa nyei fai? Liuz mbuo ziepc zuoqv bun mbuo nyei, mbuo ganh nyei fai? Naaic mingh naaic daaih naaic. Gorngv taux naaiv oc, nqa'haav laai joux waac. Maaih dauh zunh doz mienh oc, ninh daux gaux ninh gorngv oc, tov bun yie maaih ziepc zuoqv nyei maengc. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh daux gaux hnangv yie hnoi zunh nor. Ninh zunh ninh hnangv yie nor zunh. Mouz laanh mienh zuqc ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Mouz laanh mienh zuqc ziepc zuoqv bun hmuangv doic. Mouz laanh mienh zuqc ziepc zuoqv bun ganh nyei maengc. Liuz ninh zunh baac ninh hnangv naaiv gorngv. Ninh daux gaux ninh gorngv, tov Tin-Hungh bun mbuo ziepc zuoqv yiem mbuo nyei maengc. Jiu-baang mienh haaix dauh gorngv, Aamen. Zeiz nyei, mbuo yietc zungv zuqc ziepc zuoqv bun mbuo nyei maengc. Ninh gorngv, tov Ziouv bun yie mbuo ziepc zuoqv yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo hmuangv doic. Jiu-baang mienh gorngv, Aamen. Liuz nqa'haav laai ninh gorngv, tov Ziouv bun yie mbuo ziepc zuoqv yiem mbuo zinh nyaanh nyei jauv, ziepc zuoqv zingx nyei bun yie mbuo ganh caux Tin-Hungh. Mienh sekv nzengc maiv dauh klo. Maaih nduqc dauh auv-guaav jiemc nyei maiv nyaanh. Aamen. Mv gunv mbuo hoqc oc, mbuo doqc oc, mbuo mv eix oc, mbuo haih aamen nyei fai? Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo gengh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh yiem norm-norm dorngx nyei nyungc nyei fai? Mbuo bungx hnyouv ninh, se gorngv ninh haih zeix mbuo daaih, mbuo haih bungx hnyouv ninh nyei fai? Weic zuqc ninh haih zeix mbuo daaih, haih zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo bungx hnyouv ninh nyei fai? Fai mbuo nzauh gorx mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih ziepc zuoqv bun mbuo hmuangv doic daaih Tin-Hungh bun mbuo goux nyei fai? Dorng jaa naaiv yiem naaiv seix zaangc hnangv. Fu'jueiv naaic yiem naaiv seix zaangc hnangv. Yiem tin-dorngh oc, mbuo yietc zungv benx gorx-youz, benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo mv maaih. Yiem norm seix zaangc dongh mbuo maaih ziouc mbuo ziepc zuoqv bun mbuo nyei fai? Yiem norm seix zaangc nor, mbuo ziepc zuoqv bun mbuo ganh nyei fai? Jiez gorn oc, yiem Tin-Hungh juangc jienv daux gaux.